Hai pawb, Bryn sy'n Dwi'n recordio hwn chydig o ddyddiau ar ôl I ni recordio yr un diweddaraf, dych chi'n clod mewn munud. Heddiw mae'r Llywodraeth wedi launcho'r app Track and Trace newydd I helpu efo'r sefyllfa COVID-19. Da ni wedi gweld heddiw mae sawl un ar cyfryngau cymdeithasol yn dweud bod nhw ddim yn mynd I osod yr app newydd ma, bod o'n mynd I dwy'n data pobl, neu mynd i'r mynediad eich ffôns i'r Llywodraeth. A'r wir di mewn oes newyddion ffug, mae'n bwysig I ni siarad allan pan bod ni'n gweld pethau fel ma, hyd yn oed os bod nhw'n dod gan y pobl da ni fel afar cytuno efo neu bod ni'n ffrindiau efo. Mae'r app sy'n newydd cael ei lawnsio heddiw yn syliedig ar APIs Google ag Apple a gafodd ei datblygu yn union I nadu y Llywodraeth cael mynediad i'r data. Di'r app ddim yn rhannu data efo'r Llywodraeth a y reality ydy hwn ydy'r model sy'n sicrhau preifatrwydd pobl ar ei ora. Hwn di'r model sy'n cael ei defnyddio mewn llawer o lefydd dros y byd I gyd. Dwi'n sicr yn dallt bod pobl ddim efo llawer o ffydd yn y Llywodraeth a dwi'n un ohonyn nhw. Ond y reality ydy efo'r app yma, os gennych chi'r ffydd mewn yr Apple a Google I gallu sicrhau eich data ar eich ffôns, ddylia yr app ma ddim chosi llawer mwy o bryder iddo chi. Dyna ni, cadwch yn saff a hwyl am y tro. Mwynhewch ar yr rifin. Helo, noswaith da a chroeso I haglediad Boy. 90. Da ni yma, mae gen ni 10 I fynd nes I ni gyrraedd y 100. Mae rhain am mynd I fod yn 10 o'r penodau gorau erioed hoffs. Ond... Aw wedi ni cael telegram gyda Queen. So... A wedyn nhw'n I gyrru nôl efo stamp benyweired a sticker Yes Cymru yn fod yn llain. Dwi yma Sioned gyda Bryn. Hello. A Iestyn. Hooray. Mae'r hacledyd yma I ddod a newyddion tech / diwylliant / burning trash fire 2020 syth i'ch clustio chi gyda hwyl a hapusrwydd. Ar y bennod yma, mae yna llwyth o stwff Apple newydd yn y digwyddiad sy'n newydd fod wythnos diwetha pan da ni'n recordio hwn. Mae Android 11 allan. Mae cinemas ar agor a fyddwn ni'n mynd spoilers na. Da ni'n mynd I siarad am Q-Anon yn cyrraedd Cymru. Hooray! Racist algorithms a VR offices. Bryn a Iest. Ydy hwnna'n digon high energy chi? Ydy'r manic lockdown energy ma nôl? Manic lockdown energy. We're riding the wave. Gynnau llwyth ac ni. Ar y diwrnod dyn ni'n recordio, mae gweddill De Cymru newydd fynd fewn I lockdown. So, gyda chi peeps yng Nghaerffili, da chi di bod yna, yn joio chi, yn pob I bara, ac yn dysgu sut I crochetio ers cybl o wythnosau rwan, a mae Blaenau Gwent, Pen y Bont, Cas Newydd, joinio chi. Gweddill Cymru, edrych ymlaen I gael chi yn y clwb yn fia. Yes, da Bryn. Dwi'n gwybod... Da ni yma I roi lot o tech news I bobl, da ni yma yn llawn gwybodaeth. Ond, gan bod ni yn recordio fan hyn ar nos Lun, fel mae Iest newydd sôn, just cyn I recordio, dyn ni'n mynd I wneud yr reverse weekend. Fel mae unrhyw un sydd wedi gwrando ar y show ma o blaen yn gwybod. Beth I amser dyddi yma, Sioned? Beth yw? Beth yw bywyd? Dwi prin yn gallu cadw trac ar pa ddwrnod o'r wsos ydy. Dwi wedi gorfod adeiladu calendar allan o index cards just I gallu dal ymlaen I unrhyw fath o syniad o pa ddwrnod I. Geiriau ar y French ydyn nhw I fi wan. Di amser meddwl ddim byd. Dyn ni newydd siarad amdan bod dy crop di o chilies
rwan wedi mynd dros hanner cant o chilies. Ne. Dwi'n gweld nhw tu ôl i chdi, ond dwi'n gweld fod R2D2 yn edrych fath o fod o, di give up ar bywyd, hefyd, na di pwyso fewn i'r TV, fath o... Dyna mae R2D2 Lego wedi dweud, ti'n be, mae just gwachad hwn yn dirywio just yn awful o beth. Dwi'n just am tafod yn hyn allan trwy ffinas just i osgoi gorau delio efo y rec ma o berson sydd yn bodoli yn y tŷ ma. Mae'n mor depressing. Hwn yn hash. Dwi eisiau trio ffindio rhyw fath o ffordd i joinio diriwiad R2D2 i'r ffaith bod ffilm di ddim, da ni di wneud wythnos yma, ffilm da ni di gwylio ydy ffilm gan Ron Howard. That's right. Yeah. Sy'n fod yn dda. Mae Ron Howard yn fod yn iawn yn gallu gwneud ffilms iawn. Lot o bobl eich mynd, the solo Star Wars stories yna, right? Hey, fuck off. Dod nhw ddim. Dod nhw ddim. So da ni rwan, of course, da ni'n mynd i roi llwyth o news i chi. Da ni'n mynd i cadw chi'n llawn gwybodaeth / ymchwil. Chi'n gwybod y drill. Ond ni hefyd rwan yn mynd i siarad amdan ffilm ofnadwy o'r enw Angels and Demons. Neu as I like to call it, Pope on a Rope. Okay, ti eisiau fi fynd trwy fel y Pope pens rwan? Na. Cos mae Angels and Demons y gyd amdan y Vatican, right? A ti'n gwybod mae'n da ni'n lyfio priests? Everybody loves a priest. Da ni'n mynd i wneud double edition hefo Watch It Spotlight a wedyn Watch It hwn a mynd, mae'n okay. Mae'n fine. Yeah, keep going. Yeah, am fod maen nhw'n gallu hedfan y hofrynydd, so mae bob plentyn yn hoffi. Oh my god. Pyn bach o A-team yn ei Pope, dydy. Mae gen Ewan McGregor, right, no ni totally siarad am hyn wedyn, mae gen Ewan McGregor line yn y ffilm na, lle mae basically yn deud, well, yes, all my family were killed in a horrible bombing in Armagh, and it was awful, and there was a visiting Catholic, cardinal, and then on the day after all my family died, the cardinal adopted me, and now I'm the Pope. Dyna lle nath Bryn fi actually torri a nath yng Ngwri just mynd, mae gwyneb ti di mynd yn weird. Gyn i fel, Christ almighty. Gymaint o exposition. No ni ddim. Mae gennych chi after party. Mae Iestyn treulio fel hanner diwrnod bob mis yn rhoi chapter markers fewn i'r sioe yma. Iwsiwch nhw. Jumpiwch i'r fun times. Iest a Bryn. Rwan, da ni wedi cael yr headlines beep bloopity bloop allan o'r ffordd. Mae hi rwan yn amser am newyddion pwysig ar mis yr agenda. Dwi'n mynd i fynd pwy dwi'n mynd i fynd i gyntaf? Bryn gyntaf, achos dwi'n methu gweld gwydir ti. Ti wastad yn mynd i fi gyntaf. Mae rhaid ti unau yn fel surprisingly arferol neu intriguingly gwahanol. So dwi'n stad gwyn heno. Hei, mae hwnna'n turn up for the books. I'r fans sydd yn rhedeg yr hack wiki, mae hwnna'n turn up. Di hwnna ddim yn dod allan yn aml. Bryn! There are shitloads of fans, mae'n fine. Stonehaven Sauvignon Blanc 2020. So the end times wine. End times wine, so they fuck it. Ti dod y tasting notes ma te? Mae'n blasun lyb a mae'n blasun alcoholic. Be mwy ti isio? So flavors of tropical fruit, limes, grapefruit, freshly cut grass, and peppers dominate the nose, following through with a zesty, lively palate. Unwaith eto, just fel Bryn. Gen ti notes of chili peppers. Gen ti zesty, lively palate. Mae gen i zesty takes ar Angels and Demons yn sicr. Gwyd i weld hynna nes ymlaen. Yes, mae'n edrych i fi fel wyt ti'n yfed kombucha. Mae o'r un lliw, yndi. Ond na, beth gynna fi ydi... lle ydych chi'n gweld o Barty Spiced Spiced Rum efo'r lovely label. Di hwn o'r whole penblwydd? Yndi. Ag efo Old Jamaican Ginger Beer i fynd efo fo. Nice. Mae'n really melys. Ydi... anghofio si, mae Paleo Iestyn mynd i fynd off the tits ar hwnna wan, dwyt? Cos fel, sugar rush. Yeah. I love it. Yr cwestiwn pwysicad o Sioned ydy, be sydd yn dywydur di? Wel, Bryn, dwi'n falch bod ti wedi gofyn y cwestiwn yna. Dydw i ddim yn yfed allan o wydyr.
Dwi'n yfed allan o flasg bach wedi ei chynesu. That's right, boys. Nes I fynd, wel, mae'r ail lockdown upon us. Ar y lockdown cynta, os da chi'n cofio, ar y very sioe yma, neu mi nes I gyfadde bod fi'n convinced bys ni'n ddim yn survivio'r lockdown cynta ac yn goffod yfed gin Corus cyn I pethau fynd yn waith. Tro ma, dwi wedi mynd, hei, beth am I fi brynu 750ml bottle o sake o'r Japan shop ar ôl I Bryn mynd, hei, drwch nes I brynu fel soy sauce neis a cwpl o chopsticks. Nes I, I'll raise you that. Dwi'n mynd I gwario 70 pint ar sake, plum wine a Kit Kats o Japan. So dwi'n yfed Gekeikan sake, black and gold sake, sydd wedi gwneud gan Gekeikan sake o America. So American sake di hwn. Na probably pan byddai'n gallu fforddio 750ml ono fo. Mae o yn blasu fel... Hold on. Rhyddid. Diolch. Okay. Let's go. O'n i'n mynd I ofyn disgrifio fo sut mae'n blasu fel y rhyddid. Digon da. Na, ti'n beth, mae sake yn... Mae fel... Ti'n beth pan ti'n licio fel cwrw neis, a mae'n really fel savoury. Fel ti'n gallu... Di hwn, medde fi gyda fy'r fine zesty palette, dy'r un black and gold, mae ddim cystal ar daiging jo, like, awesome sauce stuff brynes I, fel llynedd. Oedd actually'n blasu fel cae o rice really nice. Mae hwn just yn blasu fel... so ti'n gallu cael sesh eitha neis ono fo. Unwaith eto, fel dyn ni'n deud ar bob penod, right, yfwch yn gyfrifol bawb, achos dyn ni ddim... Beth dwi'n licio hefyd oedd o Sioned ar y chat ni, ar y ffôns, a mynd, ddyliwn ni brynu hwn, dwi'n gwybod, ddyliwn ni brynu hwn. A fi a Iestyn just yn mynd, do it. Ie, prynu fo, do it. Dwi'n oedd i'n disgwyl I cael un angel a un diafol bach ar bob ysgwyd. A just dau diafol oedd cyn I diwedd. Oedd gennau 2 cardinal ar fy ysgwydd. Na, mae'n great stuff, mae'n treat. Mae gennau hefyd green tea mochi a o'n i'n mynd I ddweud, dylwn ni roed y lluniau mae gyd ar yr show page. Pwy da ni'n jocian? Na I just dweud, green tea mochi, hyfryd, peli rice squidgy a Kit Kats green tea sydd yn ofnadwy o ddrud am be ydyn nhw a blasu bach yn weird, ond oedden nhw mond yn 10 pint am pack o 20 onyn nhw. That's right, nes I talu 10 pint am pack o Kit Kats. But, I mean, mae pethau newydd ma. I know. So, yeah. I mean, dwi'n fath a ti'n gwario fo I prynu ticedi fydd y cinema wan ydy, so... Right, ti'n mo be? So, well, bod ti'n dweud yna. So, da ni'n mynd I wneud I fi. So, mae gennym ni digwyddiad Apple. Mae dwi'n gallu gweld o fanna, just champion yn barod I siarad amdan yr event Apple ar stuff mae gyd. Ond mi wnawn ni quick sgwrs amdan tro diwetha nath I recordio oedd pethau'n ailagor, oedd bobl isio rhyddhau stuff. So mae Tenant, big Nolan ffilm allan, wedi bod allan ers dipyn o wythnosau wan. Oes na unrhyw beth yn mynd I gael chi nôl fewn I cinema? Wel, yn Gaernarfon, dwi eisiau cefnogi galeri oherwydd fod o'n annibynnol ac andros o lle da ac maen nhw wedi gwario lot o bres ar wneud y lle I fyny ac maen nhw wedi bod mewn trafferth yn diweddar oherwydd fod y pres sydd wedi cael ei glusnodi ar gyfer y theatra a'r celfyddydau ar y 10 yn dod trwad. Ond y broblem ydy, dydyn nhw'n mynd I agor y cinema, dydyn nhw'n weld y pwynt reid pobl mewn peryg ac y ffaith fod mae'n mond yn cael hyn a hyn y bobl I fewn beth bynnag. Lle oedden nhw'n llenwi, rhan fwyaf o screenings oedden nhw'n reid ymlaen, oedden nhw'n llenwi bob tro. Ac mae Cineworld yn Llandudno wedi bod yr agor. Dwi'n nabod cwpl o bobl sydd wedi bod yna I weld Tenant Super Strength ond mond 3 person oedd yna ac mae cwmni mawr fel yna
maen nhw'n gallu cadw hynna i fynd am gyfnod, ond wedyn yn diwedd fydd nhw'n dechrau cloi lawr y multiplexes mawr ma, fyswn ni'n meddwl. So, ti'n edrych ar y figures, so the box office figures, yr rheswm, o beth dwi wedi gweld, o wrando ar lot o sort of dwi'n gwrando ar blank check lot, a maen nhw'n really wybodus ar hwnna amdan stuff box office bethau. Dydy Nolan ddim, mae Nolan wastad eisiau ti watched i ffilmio fo mewn IMAX. Fel, dyna diw, mae just fel un mae fod yn cael ei wylio, mi geith ei releasio mewn cinemas. Oedd o'n neud big deal am y ffaith bod lot o'r teledu heb i setio fyny'n gywir, bod nhw'n dangos dyn yn y ffordd anghywir. Sydd yn wir. Ond wyt ti wedyn, achos mae gen i ni erthygl, dyn ni wedi bod yn rhannu ar y notes fan hyn, Uprox, o erthygl gan gyhoeddiad ffilm, a mae o'n deud, dydw i ddim yn teimlo'n morally y gallai awgrymu i bobl fynd i'r cinema i wylio hwn, cystal ffilm ag ydio, sneakily, dydy lot o bobl ddim actually yn reitio Tenet, bod o ddim fel yr mind-breaking ffilm ma dyle ti fynd i a risgio dy iechyd i fynd i watcho. Mae'r pres mae'n neud fel... Lot o stwff fel ti sort of meddwl ti just yn prynu fewn ar y hype o'r director, ti'n dweud, mae'n trio neud mwy o'r thing, fatha botlo'r stwff hidol na nath neud Inception, a ti'n sort of... Ond os oes wedi bod yn... So hyn i gyd i digwydd blwyddyn dwytha, lle mae gen ti Avengers Endgame yn dod allan, be fysa wedi digwydd wedyn? Ti'n gwybod, lle oedd pawb yn ysu eisiau gweld y ffilm yna. Disney Plus, di mynd yn nuts yn bysa? Os nhw'n charge 50 quid amdano fo fysa. Wel, chys welon ni, mae Mulan... Waw, mae Mulan yn cael... Pan ti'n edrych, faint o Chinese American YouTubers ydw i wedi gwylio just yn fel crio faint o ofnadwy ydi Mulan. Wel, so maen nhw wedi cymryd allan lot o stwff oedd yn neud yr fersiwn greiddiol y mor diddorol ac y mor bwysig ac y mor nerthol, a wedi troi mewn i basically generic action movie sydd mwyn y lain trio i rhywsut yn benthyg o'r Star Wars. A meiliad y fyna o'n i'n meddwl chdi'n siarad am Lady and the Tramp remake fel nhw wedi gwneud. Wow! Mae'n troi allan bod gen Lady, di hi ddim yn troi mewn i Lady, mae gen hi superpowers i ddechrau fo. Mae'r whole story ma o'r busnes, na i rannu yr link ar gyfer y notes, achos mae'n blogger fel, so Chinese American blogger ma, a mae hi just yn mynd, right, dwi'n mynd i fynd i chi trwy Mulan, a dwi'n mynd i ddeitha chi pob peth sydd yn culturally offensive a wrong i bobl Chinese am hwn. Ac o'n i gwachod o, mae fel gwachod How Green Was My Valley, mae hwn yn great. Dwi'n fersiwn animated ar y fersiwn... y fersiwn Disney. Right. Pawb yn dweud fod y fersiwn animated yn gret yn un. Do'n i'n canolbwyntio pam nes i wylio fo. A ti'n be, mae'n worth watch. Mae'n torri dy galon di, mae'n hyfryd. Prif pwynt y blogger... Oh my god. Donny Osmond, I mean. Ond prif pwynt y blogger oedd yn y stori, yn y gerdd wreiddiol ac yn y stori am unwaith sympathetically portrayed animated, mae Mulan yn cychwyn fel hogan arferol a'r unig superpowers gen hi ydy dewrder i fynd, dwi ddim eisiau hyn digwydd i dad. Does gen hi ddim fucking amazing sort of Jedi powers. Yn union. Mae'r blogger yn amazing achos mae'n deud, like, they keep talking about chi. Literally, chi is just like energy. It's like saying she's got like really strong blood. It's like not a thing. Can you please stop going on about... Drinks a Red Bull. Ti'n ma beth ac oedden nhw just... Mae hi ar y cychwyn rwan yn fel... mae'n okay, mae hi'n super warrior i ddechrau fel. It's fine. Her midichlorians are off the chart. So, ac o'n i'n really siomedig, actually. Cos, ti'n ma...
Dwi really ddim eisiau hwnna. Fel wwsia ydy fel y math o ffilms, y ffilms fel martial arts mewn quotes mawr ffilms, a maen nhw'n ffilms mor epic a prydferth ac yn ni fel, waw, mae hyn yn mynd i fod yn great. A wedyn mae'r blog is just fel, dyma fel 5 ffilm Chinese dylech chi fod yn watched yn lle. Adre, in the comfort of your own home. Be oedd yn hefyd oedd gyda chdi lot o'r elfennau oedd yn neud greiddiol yn bwysig hefyd oedd lle mae o? Yr holl reiders arfau ymlaen, de, ac y ffaith fod ydy'n torri gwallt hi. Ac mae'n torri'r holl sequence yna allan o'r un iawn, lle mae hi'n mynd yna, gweld yr arfa, a mynd i nesa, mae efo gyd ymlaen, a mae di clymu gwallt i fyny, lle oedd o fwy significant yn yr un animated, fod doedd merchaid ddim yn torri gwalltiau nhw'n agor. Wel, a gyd ti hefyd yr perthynas rhwng dwi'n Li Shang, dwi'n meddwl? Li Shang a Mulan, fatha, oedd o fel, dwi'n quite licio'r boi ma. Sut dwi'n teimlo am yr... Wel, mae hyn yn awkward. Dwi'n confused ac dwi'n confused. Mae'n Shakespearean ydy, mae hanner stuff Shakespeare gyd amdan fel... Mae pawb di gwisgo fyny fel pawb arall, a mae pob beth yn eitha fluid. Ac wedi hefyd licio Ming-Na Wen oedd llais Mulan yn yr greiddiol. So hi hefyd wedi... Oedd hi'n Agents of S.H.I.E.L.D. A hefyd, dwi'n meddwl, oedd hi yn... os dwi'n cofio'n iawn... oedd hi'n Chung-Li yn Street Fighter. Jesus. I mean, represent. Diar nhw. Ond, da ni di mynd off y tech ohono fo rwan, ond... Pan oed ti'n... Da ni cwbl o wysnos yn ôl o dyddiad y recordio, mae 30 o bobl oedd wedi mynd ar ei gwyliau i Zakynthos wedi dod nôl a infectio pretty much rhan fwy o Caerphilly just wrth fod mewn pressurised tube yn yr awyr yn llawn o germs. Sy'n syndod mawr i pawb. I mean, pwy allai ragweld? Pwy allai hyd yn oed ragweld? Wel, yn sicr ddim daid o harding oedd yna sydd mwyna thebyg yn mynd i redag yr NHS yn Lloegr. OK, guys. Bryn, dwi'n sylwi ar y notes, mae yna cwpl o bethau wedi mynd fewn yna ynglyn â pa mor siait sefyllfa. Falle nhw'n i gael heina pan mae pawb yn super meddwl rei ar diwedd y bennod. Achos wedyn fydd o ddim yn fel relentless spiral. I siarad, i fynd o'r pwynt oedd ti'n dweud, mae'n teimlo weird mynd i cinema ar y funud. Yn dydio. Nid yn unig wyt ti'n rhoi y bobl sy'n gweithio na at risk, ti'n rhaid i hun at risk ar pobl eraill. Ond eto hefyd ti'n tybio ydy'r cwmni yma mynd i gallu cario ymlaen. Achos oedd Iestyn dweud, di'r galeri ddim yn rhaid yn mynd i gallu hyfforddio cario ymlaen talu'r pobl sy'n gweithio yna. So, sydd wyt ti'n balansio y moral, dwi'n cofio rei yn mis Mawrth teimlad ma byswn ni'n really licio cael takeaway, ond dwi ddim isio ar fel freshly locked down Gymru. Dwi ddim isio fel cael bobl sydd yn Deliveroo dudes fel gael nhw fynd allan yn ganol hyn i gyd. Ac oedd hwnna just fel, ond hwnna di gwaith nhw, dyna sut maen nhw'n dod y pres fewn. A dwi fel, capitalism sucks. A fel, anyway, existential crisis notwithstanding, ydych chi eisiau... Di tennydd ddim yn mynd i neud i redag i'r syniad yma. Na, ti'n be... Dwi'n credu mae Nolan yn dibynnu ar hwnna fel, it's a Nolan film, dylech chi weld yn y cinema. Dwi wedi clod yn byd amdan Nolan ei hun yn dod allan a dweud, it's great, you've got to go see it in the cinema. Fatha oedd o efo y ffilms eraill fo, mae wedi dweud, please, go try see it in 70mm, wherever you can. Mae wedi bod yn distaw, ond y cwmnia sydd wedi bod yn trio pwysio pobl yn ôl. Y studios ar... Wel, i ddweud y gwir eich, dwi'n meddwl, i ryw radd oedd studios wedi bod yn ystyried be ydy'r ffordd nhw'n gallu cael y ffilms ma allan. Chos yn amlwg, mae Marvel yn eista ar y ffilm Black Widow.
o Black Widow fod i ddod allan yn ganol y flwyddyn. So mae Marvel ti'n meddwl, be ffwc da ni'n mynd i wneud efo hyn wan. Ac... Oes unrhyw un yn mynd i fo'n bothered i watch... Dwi eisiau weld o. Dwi eisiau weld o. Chi eisiau weld o? Oes. Chi eisiau weld o? Dwi'n bach fel... So Wonder Woman 1984, ie, oce. Ie. Oce, mae hwnna hefyd. Ond y pwynt ydy, mae'r studios yn meddwl, wel, ti'n be... Does ym rhaid i ni fynd trwy'r cinemas, mae gen ni pipeline i'r cwsmar, mae ni just directly mewn i brains no, ie. Ti'n ni werthu fo trwy iTunes, trwy Google Play, trwy whatever, deal efo Netflix ar ein exclusive, a dyfyr ni gael pres gyn Netflix a'n dweud, sign up for Netflix and you get exclusive access to Wonder Woman 1984. Sy'n skipol o deal i pob. Ond y problem ydy, mae'r cinemas i gyd yn dweud, hang on. Mae gen i ni tafod y bapur yma sy'n dweud, ni sy'n cael first crack at y darlledu'r ffilms mae gyd, so fuck you, fath o beth. In theory, byswn ni dal wastad, 100% wastad eisiau gweld ffilm yn cinema. Yeah. Dwi'n mynd gwybod ydy hwnna achos bo fi yn millennial, neu ydy hwnna achos bo fi yn film student, neu be. Bugs notwithstanding, Bryn, bugs notwithstanding. Dwi'n fydda fascinator rhwng yr o ddau. Un o'r storis gweitha fi mynd i'r cinema di, eisiau weld Tomorrowland efo George Clooney yn bybrag yn enw fo. Wow. Nes i joio fo, shut up. Na, ffilm gret, mwynhau oedd yr hwyl. Gwallt llwyd ambassador George Clooney, obviously mae Iestyn fel, he's one of us. Oedd o'n hwyl ac yn wirion ac oedd o'n just yn ffilm bach neis i watchad. Problem oedd, pob arall oedd o gwmpas fi. Just plebs. So, mae fi cael tocyn yn dweud set H7 dyda, gret. Fiawn i slawr set H7. Briliant. Mae'r pobl wedyn yn dechrau dod i mewn ag eistedd mewn seti eraill. Wedyn mae'r pobl eraill yn dod draw yn dweud, set fi di hwnna. A wedyn doedd criw o blant, oedd pobl ifanc i fewn, eistedd yn dechrau tynnu selfies, a dyn car ymlaen tynnu selfies yn ystod y ffilm. Redag fewn ag allan o'r cinema, beth a beinydd. Doedd o ddynas i fewn wedyn, 10 munud mewn i'r ffilm, ddim yn ap pwy oedd hi, mae'n eistedd drws nesau fi, ac yn gofyn, beth sydd bod yn digwydd yn y ffilm. Oh, yes. So, well, Shirley, I'll tell you, right? Ar un llaw, mae gen ti'r profiad yna. Gwych. Horrible. Ar ochr arall, at centre Aberystwyth, fi a dau ffrindi mi, eista yn y ro gynta, cinema gwag yn gwachad The Downfall. Whoa! As in... Bruno Gantz, The Downfall of Hitler. Memification of Hitler. Yep. Film. Be oedd o'n flin am y tro yna? Oedd o'n flin am fel Ryan Giggs yn dewis y tîm anghywir Cymru neu rhywbeth. Dyna union oedd o'n flin amdano. Ond o profiad yna wych, o ti'n mewn am smec yna, ti'n gweld y llun anferthol, y sain gwych ma, a ti'n teimlo bob un munud yno, ti'n cael yr soundtrack yn just yn berffaith, y balance yn bob ti'n allan. A mae hynny'n profiad yna gret. So fel podlediad, da ni'n yn gyffredinol pro-cinema, specifically ar hyn o bryd, na beth. Wel, eto, fel ti'n dweud, mae'n dewis oesol i berson dydy. Personol ydy. Your mileage may vary yn dydy. Mae o'n hollol beth ti'n gyfforddus hefo. Mae o fel teithio ar dren neu bus. Yr un peth, a ti'n neud hwnna, a mae yna bobl, hashtag fucking capitalism, mae yna bobl yn gorau neud hynna. A mae'n mynd y cinema'n ddewis. So... Mae fel yr holl ardal y celfyddydau, dyn ni fel podcast yn sicr yn sefyll efo'r celfyddydau. Mae rhwng ti a dy priest. Ond mae lot o bobl yn gofyn fydda,
O, tywod, mae gymaint o llefydd wedi trio ail-agor, a wedyn dydi theatra ei hunan efo sioia hebdi. A be di'r wahaniaeth yna ydi oherwydd fod y bobl ar y llwyfan yn gweithio allan dros y bobl yn poeri dros yno. Oedden nhw'n edrych ar y fath chos obviously dwi'n musical theatre, so love them. Mae Bryn actually yn theatre kid. Sure. Born at the back of the stage. Pam wyt ti dweud hynna, Sioned? Ti'n trio insinuate hynna. Dwi am canu can amdan hynna. Sioned! Be ti'n trio dweud? Sioned! Ond, so o'na, be sy'n gas ar y funud ydy'r ffaith bod mae yr arwr anhebygol yr byd musical theatre ydy Andrew Lloyd Webber. Ie, nath ni hwyl efo fod o. Do, a ti sort of, fatha, oedd o sôn amdan sgryrsio oedd wedi cael yr llywodraeth i dweud, ie, gwch chi'n ei musicals, ond sy'n cael canu. Wel, yn Cats, gallen nhw just fel dawnsio round. Well, Les Mis yn fucked, da, ond probably o gorau. Subtitles. Sy'n ni'n just yn lyfio cael musicals. Ond just hefo'r fel bits siarad eitha kind of boring exposition yn y canol. Hynny beth, dos canu ydy Les Mis i gyd, dos yn neb yn siarad. Frwsang, darling. Mae just yn wych. Anyway. Yes, wyt ti'n licio faint bod y podcast wedi troi fewn i fel art podcast ar hyn o bryd? Ti'n licio hwnna? Ti'n gael ti fanna just yn... Meindio art, ti'n bo? I like, but ond ti byth yn mynd i wylio fucking Les Mis musical. Ydych chi wedi gwrando ar musical splaining? Na, ddo. Mae musical splaining yn podcast lle mae Lindsay Ellis, a YouTuber amazing, yn mynd a'i ffrind hi, Café Taherian, a mae o'n cysau musicals, mae fel, musicals, don't get it, don't wanna get it, dyn nhw ddim yn neud sens, mae'r holl cysyniad yn holl weird a wrong. A wedyn, mae hi jyst yn mynd o fod trwy nhw i gyd. A mae'n really annwyl. Ti'n sôn dan nhw o'r blaen. It's a great listen. Os da chi eisiau hangout podcast sydd ddim y raglen yma, obviously. Triwch honna. Ond, so mi wedi bod yn trio cael y syniad ma o sef wedi nhw ail-agor y saff, so mae'na gwahanol beth yn mynd ymlaen o creu fatha rhyw sgrin o flaen pobl, flaen y llwyfan, mae... Ond beth am Starlight Express, Bryn? Sut mae'r skaters na fod yn skatio trwy'r gynulleidfa yn esgus bod yn checks notes tren? Yr unig ffordd o le pobl wneud efo Starlight Express ydy cymeryd LSD, ista adra a dychmygu beth i'r sioe. Bydd o well na'r sioe. Bydd o'n gwell na be ydy'r actual sioe. So, dyna swn i'n dweud. Un peth dwi'n mynd i ddeud am hwn, y sefyllfa airplane Awyr Iach, yes, gob mawr, methu siarad, ydy, mae na wefan really cool, a dwi'n ffindio hi'n lot o help o'r enw awyriach.cymru/frusher.wales. A mae just a cwpl o GPs wedi cychwyn o, sy'n just yn esbonio fel, y peth gorau gallwch chi wneud i stopio spread Covid neu unrhyw virus fel na, ydy just cael awyr iach, just ag ventilation, ag o'r ffenestri, neu siw bod yna airflow. So dwi wedi bod yn mynd o fewn i'r swyddfa, unwaith yr wythnos, a chwarae teg, does neb arall yna, mae'n gret. Mae gen i swyddfa, oedd yn arfer bod yn llawn o 20 o bobl, a wedyn fi, a fel rhyw 2 foen, gwneud yn pen arall y swyddfa dio. Ond mae gen i teeny tiny USB fan, so dwi just yn setio hwnna fyny o thymil fi. So unrhyw un yn dod slightly rhy agos, dwi just yn sort of chwythu'r fan atyn nhw. A pryd ti cael yr pwyntiad efo HR i trafod y digwyddiad, Sioned? Dwi'n cael ei ffindio chi bo fi'n capitalist slave really, really dda, okay, pawb? So, yeah, so awyriach.cymru, dwi'n i really roed heads up i chi am hwnna. Mae hwnna'n llawn gwybodaeth. Dwi
dwi wedi ffeindio hwnna'n lot o help i fi o ran, mae'n plant i ddim i fod yn pellhau, cos maen nhw'n fychan bach, ond weithiau mae ffrindiau yn dod draw i chwarae, achos bod mamen nhw mewn iffar y picil, achos childcare wedi disintegrateio hyn o bryd, so dyn ni just fel agor y ffenestri, cerwch i chwarae'n llofft. Dyn ni just agor y ffenest, neu siwr bod gwynt i gyd yn dod trwy'r tŷ. It's fine. Beth bynnag, gwybodaeth iechyd a cinema, dyn, Iestyn. Syrfia bach o pei afal i ni. O'n i just trwy fo'n gyflym am fod ni'n gorau mynd trwy hwn eto mis nesaf, oherwydd garantid maen nhw'n mynd i gael rhyw fath o ddigwyddiad arall, dydy. Digwyddiad, bwl. Nethon ni ddim cael iPhone tro yma. Oedd o'n anhygoel edrych ar Twitter lle oedd pobl yn mynd yn irate fod nhw heb di cyhoeddi fod oedd na ddim ffôn newydd tro yma. Oedd fel kids fi pan dyn nhw ddim yn cael penod arall o Yu-Gi-Oh cyn mynd i'r gwely. Neu gyfadda, o'n i di synnu yn hyn fatha dweud, Ond be fysa fo? Be fysa'r iPhone newydd? 12, siwr o fod. Mae y peth ydi, ond oedden nhw wedi cyhoeddi, os ti o fewn cilch bach ni, mi fysa chdi di sylwi fod nhw wedi cyhoeddi yn ei last earnings call, ac wedyn oedd di spredio drost papur o newydd a bob man, fatha, yes, no new phone until October. Alright, fine, neu darllen y memos tro nesaf, Iestyn. Nes i danfon allan. Mae Iestyn wedi gyrru briefing manwl i ni, Bryn. Sicr. A dy ti'n rhy brysur yn neud mayonnaise dy hunan a tyfu chilies i ddarllen o. Fine. Iestyn, dwi'n sori nes i'n darllen dy waith cartra di, dwi'n really sorry. Sorry, Iestyn, gyda'i full-time job. 5 gyhoeddiad oedd na, basically. Nawn ni drwyddyn nhw'n gyflym. Oedd na base grade iPad newydd, £329 sydd efo bob dim wedi cael ei upgrade yn efo. A wedyn oedd gen ti iPad Air, sef yr un canolig, sydd rwan yn edrych fatha iPad Pro, ond di tynnu rei o'r features allan o'n efo. Sydd yn £600, dwi'n meddwl, a mae'n edrych yn lovely. Ond mae hwnnw efo'r processor newydd A14 sydd fwy newydd na unrhyw un o'i dyfeisiadau eraill nhw. Sy'n debygol am fod yn yr iPhone newydd. A wedyn nath nhw gyhoeddi watch newydd sydd yn neud blood oxygen level sydd yn digwyddiad. Oedd ti'n super duper keen am hyn, a dwi wedi gweld ti, full disclosure, Iestyn dod draw ar y sefon ni cyn neud, ddi'n haglediad cwbl yn oedden, dwi jyst yn mynd i testio gwaed fi. Dwi'n gwybod ti'n diabetic. Na, dim byd fel na sti, jyst eisiau checio fo. Dim checio gwaed o'r un ag i. Heart rate variability, o'n i'n checio ar adeg yna. Oedd o'n really intense, ddo. I fod y deg, nes di tynnu yr mobile lab na gyd allan. Nath o sticio loads o stickers i chest fo. Dos na mobile lab di mwy. Mae gyd yn the watch, dydi? Hwn di'r mobile lab, dy. Llaw fyny yn cefn y dosbarth. In the real world, yes. Pre-zombie apocalypse a pre-ffindio aliens ar Venus, cos dyna'n amlwg beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Be ddefnydd ydy testio oxygen gwaed ti, unless bod ti'n fel 65 ac at risk o fel trawiad ar y galon neu Well, os ti'n athlete, sy'n ei fod yn... sorry, anghofies i, yes. Wel, dwi di bod yn edrych ar lot o websites yn chwilio am bobl sydd yn dallt hwn yn iawn, a does o neb i weld wedi sgwennu erthigol call amdano fo. Mae yna lot o erthigol allan yna amdan Covid ag pre-symptomatic o cael fliw o bachu fod dy lefel di mynd o dan 95 fatha fod eich fod fliw ar y ffordd neu fod ti dechrau cael dipyn bach o virus, ond am fod ti fod rhwng 95 a 100 mi o'n ar ystod pan oedd y masks yn dechrau dod o'r thing, mi o'n y pobl dweud, dwi'n methu, nes i rei masg on, ac nes i, nath o lladd fi, nes i just farw, nath o tynnu'r masg i ffwr, a nes i
dod yn nôl y fyw eto. A dyna'r doctors wedyn fel, mae hwn yn oxygen monitor, 99, mask on, 10 munud. Mae dal yn 99. Who knew? Oh my god. Just for fuck's sake. Anyway, so yes, carry on. So mae ti'n gallu cael oxygen monitor ar gyfer dy fus, mae pawb o'r doctors a hyn i gyd yn defnyddio. Fel asthmatic can confirm. 15 quid neu beth bynnag, ie. Ag, so mae o'n ffordd oedden nhw fesur, yn eitha cyflym, gweld faint o iach ydy dy waed di mewn ffordd o ran... Faint o cheese gen ti, ia? Ie, ti'n bod. Faint o'r mil Marianne gen ti. Ie, be di mediclorians? Ie, mediclorian counts thi. 100% fe'n rhaid i rwy'n hacio'r app na. A just cymryd blood oxygen ti a mynd, it's off the chart. Dwi'n meddwl, y peth ydy, nath Apple reid hwn i fewn yn y watch, ddim oherwydd fod yr byd fel mae o rwan, oedd hwn yn y pipeline gan yr ystod 2 flynedd yn ôl, diolch yn rhywbeth ti jyst yn penderfynu rhoi. Oherwydd mae dyfeisiadau eraill allan yna, dwi eitha siwr, ydy weithings efo oxygen? Dwi eitha siwr fod o. Mae nhw efo version nhw hefyd. Ond dwi'n meddwl, mae Apple jyst ar constant cycle ma o trio cael gymaint o stwff a fedrith nhw fewn i'r monitor yma, a fedrith nhw. Am fod maen nhw wedi partneri fyny efo lot o ysbytau ag colega i ymchwilio i fewn i be ydy'r benefit o gael ffasiwn monitor ar dy fraint. Eto, mae'n syniad o fatha, da ni'n gallu gwasgu'r accelerometers ma a'r sensors ma gyd a bod matha bethau ar y watch. Be ti'n mynd i ddeud? Wyt ti'n mynd i Jeff Goldblumio? Dim eto. I'm God. It's too soon for that. No, too soon for that. Na, ti'n rhoi, maen nhw'n gallu rhoi y sensors yma chi. So i ryw radd o wan, maen nhw'n dweud, cool, proof of concept, da ni'n gallu rhoi blood oxygen monitor i fewn. Gwych. So, i ryw radd o wedyn, mae doctorion wedyn, deud am at beth bod na rhywun yn cael problem efo anadlu falle. Mae nhw'n gallu wedyn yn ytrach na gorfod prynu dyfais arbennig ar gyfer hwnna. Mae rhywbeth mae'n rhaid i nhw llogi allan a risgio colli a mwyn math o bethau. Wwan mae nhw'n gallu rhoi ar dyfais sy'n siawns da bod gen y person yn barod. So mae nhw'n gallu mae'n y platform wedyn sydd efo'r gadgets sydd yn angenreidiol i gyd i gallu datblygu yr genhedlaeth nesa o sensors. So, BT, gwasanaeth BT monitro heb bobl os bod wedi disgu drosodd y falle. So, gret. Ond y problem efo hwnna oedd rhaid i chdi brynu'r dyfais gyn BT, oedd rhaid i ti cofio wisgo trwy amser, dyn oedd rhywbeth arwyddo fyny i'r ongoing a wedyn oedd o'n watch oedd o'n gwisgo hwnna efo dy watch a bod math o bethau fel. Ond dwan mae o'n rhywbeth sy'n watch ac yn dyfais gallu cadw golwg ar pobl di. A hynna dwi'n meddwl ydi o i rhywun raddau efo stwff blood oxygen ma'n deud da ni'n gallu neud hyn wan, da ni'n gallu, mae'r technoleg yna, dyma beth da ni wedi gallu neud efo fo, ydy hwn yn neud rhywbeth defnyddiol iddo chi. Mae doctorion yn dweud, os sa fo well os y hyn yn digwydd, mae Apple wedi mynd, cool, tweak, fiddle, poke, prod, recompile, a dyna fo, mae'n gweithio wedyn o well ar gyfer genedlaeth nesaf, genedlaeth ar ôl hynny. So mae lot o stwff yma am fod yn iterative, mae am fod yn stwff sydd yn datblygu dros amser, a mi na fwy o ddefnyddio dod iddo fo fel mae'r platform yn... Cos mae rhan ohono ti'n meddwl, dwi'n trio fformuleitio sut i ddeud hwn. Mae Apple yn cael ei designio gan dynion mostly ifanc tech bros sydd yn dim y gamification beth yn eisiau deud maen nhw basically eisiau jump startio unrhyw beth yn neud efo iechyd mae'r bobl sy'n efo spirulina smoothies glas neis ar hwnna so basically bach algau yn y bore mae'n bres yn efo does yn union so mae hefyd yn gweithio i bobl hun minted sydd hefyd fel isio mae pawb isio fel yr holl pwynt o'r
Dwi ddim yn mynd i ddeud fel bobl sydd yn cymryd iechyd nhw stupid o ddifri, ydy basically, yr aim yn y pen draw ydy i beidio marw, effectively. Ti'n kind of fel... A dwi'n mynd i beidio. Os i grydo'r conspiracy theories, mae'r pobl cyfeithog yn California efo'r plasma pobl ifanc, so who the hell knows? Ti'n gwybod be? Mae gennau 100%... dwi di darganfod yr cysyniad o conspirituality wythnos yma, so dwi'n mynd i siarad am hwnna nes mlaen, ond just rhwch pin yn hwnna. Gen i pinio hwnna, ddwn i'n ôl at hwnna. Ond y syniad mae Apple devices yn ffordd arall. Mae nhw fel Dorian Gray style painting i ti cheatio marwolaeth. Mae hwn yn swnio fel bod fi efo lot o sac i'n barod. Dwi'n 100% cymryd hwnna. Ti wedi yfad lot o sac i'n barod. Ie, dwi'n gweld beth ti'n pwyntio. Dwi'n spitballio. Ond, mae gen ti extremes o bobl does, oherwydd mae gen ti pobl sydd yn mynd yn addicted i alcohol neu cyffuria, a wedyn lot o'r bobl sydd wedi dod drost yr addiction yna, ti'n clywed amdano nhw be nath nhw o dechrau rhedag, a fod yr addiction di troi o'r dependency ar yr alcohol na i fewn i dopamine hit o mynd i redag ac fod yn really fit a really iach, a dyna sydd maen nhw'n cadw'r alcohol i ffwrdd. So mae gen ti'r spectrum yna o pobl sydd maen nhw'n really angen fod yn addicted i rhywbeth i ganolbwyntio ar ac fod nhw'n gallu troi bywyd ar nhw rownd o fod nhw'n addicted i rhywbeth arall sydd fwy iachus a sy'n gallu tracio i stwff nhw'n haws efo watch fel hyn. A wedyn ti pobl yn y canol fatha fi sydd yn yfad yr rum y ginger ac ydyn ond sydd yn gadael fi wybod fatha mae'n just yn convenience o rhywbeth dwi ddim yn gorau talu gymaint hynna o sylw iddo fo mae o yna, mae o mesur stwff ac os dwi'n sylwi rhywbeth fatha mae'r manylion yna i gyd os mae'r doctor yn gofyn gyn ti syniad be oedd dy galon di 2 ddiwrnod yn ôl be oedd o'n neud a mi na i ddeud hyn fel oh my god, dwi byth di siarad amdan asma ar y pod a dwi'n mynd i deud o dwywaith yn hwn ond mi allai 100% weld bys yma'n ffordd i fi wybod ydw i on track i gael asma attack neu dwi just yn teimlo bach yn panicky neu oes yna just rhywbeth arall cos os ti'n gweld blood oxygen achos be ti'n arfer goffa neud ydi check y gwynaf ti i weld, dwi'n teimlo'n dyn ddim yn gallu anadlu lot beth sy'n digwydd ma, ti'n check y gwynaf ti ydy gwynaf ti di mynd yn biws big shine a mae'n cael y dyfais a mae'n cael dyfais yn mynd actually mae dy chest i'n dyn a mae dy blood oxygen di really di dechrau mynd lawr rwan swn i'n cadw golwg yna fo i hynna ac i certain conditions iechyd eraill allai 100% gweld hwnna o werth ond mae o'n unwaith eto mae o gymaint o luxury item falle bydd o'n dod lawr y watch ti fel ie dim yr monitor na monitor beast ond yr ystyried hefyd ddo di blaen yr cleddyf di hwn de mae hein yn pwysio'r technolog ymlaen ti'n gwybod be 100% a mae'n ei ddeud hyn a dyna dwi'n mynd i stopio mini asthma series fi ar gyfer y sioe yma ond dwi'n cofio pan o'n i'n yn fy arddegau o'n i'n arfer cael nebulizer adre ac oedd hwn swnio fel compressor sy'n chwthu tyres car fan fel na a dwi'n cofio'r ti'n bod fel pan ti'n cael fel lluniau sydd yn rili eglir neu fel synnau sy'n dod o ti syth nôl mae hwnna'n dod o ti syth nôl i fod adre yn Iestyn a dwi'n cofio cwpl o fynyddoedd nôl prynu fel mae Muji yn neud fel rhyw things mae i vaporisio ole ti'n fel beautiful olew o gwmpas y dydi achos y Marie Kondo nhw eisiau fo obviously o'n i on board a wedyn sylwesi oh my god USB powered nebulizer di hwn achos mae o'n crynu'r molecules dŵr gymaint maen nhw'n troi mewn i vapor a maen nhw just yn llifo allan sef exactly sut o'n i'n cael meddyginiaeth fi ac o'n i'n meddwl so mewn 20 mlynedd mae pethau di dod ymlaen gymaint
bod ti'n gallu cael USB plug-in fersiwn hollol dawel o'r peth ma oedd yn compressor yn canol y 90au. So dwi hollol hefo ti, Bryn, bod o fel, dyna'r llafn sy'n torri trwodd. A mi ddeithi bod ti'n gallu cael rai yn Lidl erbyn 15 mlynedd. A reality hefyd ydy, mae angen cwmnïa gwthio'r amlen fel achos i ryw radda dos na incentive eich neud nebulizer gwell. Mae'n gweithio, mae'n neud y job, be di'r och? OK, gret. So, mae'r technoleg yn aros y Sioned. Ond, be am monitro stat iechyd pobl? So, mae'r technoleg eto fel ydyn ni yr stwff disgyn pobl hen, mae'n disgyn so, ges i chdi rhyw couple o flynyddoedd yn ôl, oedd y doctor yn dweud, dwi eisiau chdi checio dy blood pressure bob 8 gloch bore, 8 gloch y nos, bob diwrnod am bythefnos. OK, fine. So, brynis i dyfais i wneud hynna. Rhywbeth yn i'r gorfod rownd yn ymraich, caff a wneud hynna. Chump, fine. Ond eto, hwnna angen i fi gofio wneud hynna ac fer ar amser iawn. So, eich weithio ni'n neud am 10 munud i 8, weithio ni'n neud o hanner awr wedi 8. So, dod am cysondeb nhw. A'r reality ydy, mewn sefyllfa fel cysondeb ti angen. So, os ti gallu roed o mewn sefyllfa lle efo chdi just roed o ar dyfais fel sy'n just yn cymeryd o fel part o'r background radiation. Plus hefyd, mae yna rhywbeth diddorol o'r enw white coat syndrome. So, ffrindiau fi, a dwi'n cael y weithiad lle ti'n teimlo'n mwy anxious pa mae doctor yn checio dy pwysau dy waed. So, os ti just yn cael rhywbeth sy'n darllen dy stat iechyd di yn just fel ti'n mynd yn gwybod ta ddydd, mae hwnna'n reading sy'n fod mwy gwir i beth sy'n mynd ymlaen. Ond i dweud hynny, peth arall ydy, mae hyn yn mynd yn ôl i peth o ti a Iestyn yn dweud, be mae'r stat actually deud i ti? Be ydy actual ystyr yr stat? Ydy o dda, ydy o ddrwg, be mae'n feddwl? Y reality ydy... Heb medical degree, ti ddim ar eidrwydd yn mynd i fod y person golau. Mae tyma bach o wybodaeth yn gallu fod yn beryglus. So, nes i, dwi'n siŵr bod wedi dweud y stori mor blaen. O'n i a ffrindi mi yn America yn gyrru two-seater Mustang trwy New York State a fyny Boston a falle. Gwych, ffantastig. Pe oedd yn wastad yn puzzle ni oedd edrych ar y dashboard ac oedd yn deud i ni wastad be oedd yr air fuel ratio. A dda ni dweud cool. Be ydy'r air fuel ratio? Dwi'n coi be oedd yr rif, ond dweud 16, a dweud gret. Di hynna dda? Di hynna ddrwg? Dwi'n gorau neud rhywbeth? Nes di ffindi allan? Na ddo, hyrioed. Mae rhywbeth yn neud efo turbos. Siwr o fod. Theori fi ydi, ond di American cars yn cael Ond eto fysa fod i gallu deud fod o reid o mewn gwyrdd neu coch. Oh my god, so fod i troi'n goch, so ti'n gwybod beth i alt i ni? Rhoi cyd-destun. Rhoi cyd-destun iddo fod e. So, cool. So, mae'n deud i fi dwi'n gorau sefyll bob 12 awr. Apparently mae hynna'n bach yn iffi anyway. Apparently dy'r science sy'n gadar on. Eto, os ti'n meddwl fo mewn ffordd gwahanol ac yn dweud, mae eista lawr am eich probably ddim yn peth da i ti, so mae'n dweud i ti'n codi fyny. Gret. Mae'n just rhywbeth sydd yn obtrwsif yn y cefndir helpu ti meddwl amdan di iechyd heb gorfod cael rhyw fath o a ti'n mae'r math o beth lle mae apps yn mynd i gallu cael ei datblygu i dehongli hwn i ti i wneud. So, mae'n gret. Ti'n gallu ffitio fo fewn, mae o ddefnydd, mae o'n feature arall. So, yes, mi na i yn really quick, so dwi'n gwybod ti ddim wedi gallu mynd trwy pob peth. Un o'r nodiadau erthygl oedd wedi rhoi mwahaha Mr Burns glee i fi oedd bod Facebook yn panicio bod ad tracking
fel tracking nhw'n mynd i fod yn screwed achos privacy settings ar gyfer iOS 14. Unrhyw beth arall i'w ychwanegu hwnna? Wel, dwi wedi cael, oherwydd dwi'n defnyddio Facebook ar fy ffôn, dwi wedi cael y notification yna, wrth gwrs, ond dwi wedi cael cwpl o apps yn popio fyny yn deud, mae hwn isio access, ti'n bod rhywun peth, a mae hwn isio access i dy gamera di, ond rwan mae'n gofyn, wyt ti isio hwn cael access i wybodaeth di trwy'r ffynhonnell yma, a ti'n dweud, na, so mae just yn neud be mae fod i neud ar y tin, a gawn ni weld be ddigwyddith. Mae'n fatha goliadau gwyrdd a goren ydych am ddangos. So be ydy'r... cerwch i fi drwy hwnna, achos dwi wedi sylwi ar y goliadau gwyrdd a goren, right ar top yn ffoni. Be di hwnna di... Pa mae'r microphone yn... Mae'r microphone yn fyw, mae'r oren yn dod ymlaen. Pa mae camera fyw, mae'r gwyrdd yn dod ymlaen. Wel, Bryn. Ac oedd Instagram yn troi gol ymlaen pam o'ch ddim hyd yn oed yn defnyddio'r camera. Dyna oedd rhyw bug oedden nhw'n deud oedd o. Dim bod gennau massive following, ond dwi'n gwybod sy'n unrhyw un di sylwi, dwi di 100% throtlo nôl ar pob peth. Fel, dwi di wneud experiment am cwpl o wythnosau o fel rational likes fi, achos o'n i yn un o'r bobl ma oedd yn 100% likes. Ti heb di licio unrhyw un o lluniau coginio fi, Sioned. Bryn, ti'n gwybod bod fi'n licio ti? My lamb is waiting for the likes. My lamb is waiting for the likes. Bryn, os wyt ti beth yn meddwl bod fi ddim yn licio? Nes i croc major just i ti roed like arno fo, Sioned. Gyda bechamel sauce. Nes i wneud y bechamel sauce. A mayo fy hun. O'n i hyn o am wneud menyn yn hyn. Hold on, ti'n mynd i gael RSI yn neud hwnna, dwyt? Na. Ti'n roed o yn y stand mixer. Bryn na KitchenAid. Ti'n roed double cream yn y stand mixer. Roed o whisk attachment arno fo. Wacio fo fyny. A beth sy'n digwydd i, mae'n gyntaf mynd yn soft peaks arno fo. Wedyn mae'n mynd yn stiff peaks. A wedyn bila, mae'n chwalu mewn i menyn a buttermilk. Wel, mae hwnna'n sexy gwyddoniaeth. Mae hwnna fel wneud antimatter yn ôl son. Wel, ti'n be, parth o ddegwydd tro cyntaf da Iestyn, oedd yn teimlo i fi fatha profiad crefyddol. Ie. Oce, dwi'n gwybod bod ni ddim wedi cyrraedd Angels and Demons eto, right? Ond mae'n... na. Da ni wedi bod yn rhaid fatha bit bach yn trwy'r sioe gyd, mae'n iffyn o hwyl. So mae'n ffilm... na. Ti'n fe, dwi'n mynd i... Keep it for the pod. Keep it for the pod. iOS 14 hefyd i ddod allan, app trays. Mae gen ni grŵp sgwrsio haclediad ni yn edrych yn gret rwan. Mae gen ni fel grŵp chats a pinned chats a stuff. Mae'r settings cwsg yn really nice. Mae settings cwsg wedi symud o alarms i iechyd sydd yn positive tu hwnt. Cos mae yna hysbyseb masif IKEA ar ffordd nôl pan dwi'n seiclo nôl efo'r plant o'r ysgol. A mae just fel... Mae fel parody o energy drinks a mae'n deud sleep gives you energy. A just hysbyseb amdan fel... Mae'n really smart, actually. Iestyn, design-wise, mae'n really smart. Mae fel energy... fel Red Bull kind of can type of beth, ond hefo just sheet gwely yn dod allan o fo dweud, sheet gwely, $5.99. So mae hwnna'n yn postio o ran y newidiadau. Dwi wedi gweld, fel ti'n deud, mae pob peth yn gofyn am lot mwy o ganiatad. Dwi heb di rei widget ar fy home screen eto. Dwi'n licio, mae gen i widget tywydd. Fatha bob Android user arall allan yna. Mi'n gwybod. Sorry, bobl Android, mae hwn i gyd yn newydd sbon. Dwi wedi bod, dyna un o'r pethau o'n i yn gweld isio. A hefyd, y categorisation ffindio apps ti. Dwi'n meddwl bod o'n gret bod y cwmni o diwedd wedi creu y syniad o widgets fyna ti roed ar dy sgrin gartra di. Dwi'n just yn fach bod Apple wedi dod i fyny efo'r ffigma. Neb arall wedi erioed dod i fyny efo fo. Ti'n meddwl beth, rown i bach o Android love, achos mae Android 11, ydw i'n right? Beth sgynna'n lawr? Mae nhw wedi dod allan hefyd, do. Wedi dod allan. Mae fatha fod na 2 linell o iOS yn dod o ffordd ma, ac
Android OS yn dod, a maen nhw'n dod mor agos at ei gilydd rwan. Da ni ar fi'n cael y convergence. Maen nhw hefyd wedi gwneud y thing ma, sef priority conversations yn messages nhw. Da chi wedi gweld yn messages ni, da chi wedi trio pinned conversations eto? Ie. Mae'n really ddryslyd achos... Wel, i fi, da ni haclediad reit yn canol o fyna. O, hyfryd. Mae rhain yn popio fyny, a mae'n lluniau bach o bobl yn popio fyny. Ie. Defnydd WhatsApp sydd wedi tanio lot o hyn, dwi'n credu, achos mae WhatsApp... Problem hefo WhatsApp ydi, wrth gwrs, ti'n mynd gallu ffocin unsubscribio, Jesus. Faint o sgwrsio. A wedyn ti'n goffa neud y thing na fel, Lleucky's mam has left the group. O, na. It's bach yn embarrassing. Ti'n mynd gallu just mynd, granda, dwi ddim eisiau gadael y grŵp map, a dwi ddim eisiau gweld unrhyw un o negeseuon. It's a hellscape. Mute am 10 mlynedd. O, ti'n gwybod? Na, mae mute just yn stopio. Does dim notifications gennau o gwbl ar ffôn fi, heblaws di rwy'n yn ffonio. Agos dwi ddim yn nabod y number, dwi'n rhoi'r ffôn sydd lawr arnyn nhw anyway. A ti'n y chat a dweud, Karen, dwi'n misio gweld y Q-Anon conspiracy. I swear to God, dwi ddim yn jocio'n Bryn, hwnna. Os ti'n rannu 5G meme arall, dwi'n dweud rownd yna, stwffio'r ffôn a fyny dy fucking D&D. Anti-vaxxers yn grŵps fi. Anti-vaxxers. Anyway. Mae'n amser mynd rownd a just reid swadan iddyn nhw. Android 11. Lovely Android. So maen nhw di just fod yn refinio. Dyn nhw wedi mynd mor mental a iOS yn lle mae iOS yn trio. Mae rhaid ni ddal i fyny fo Android. Mae rhaid ni wneud hyn, rhaid ni wneud llall. Mae Android i bod mwy o'r just refinio stuff. Ond un peth dwi'n rili licio nes i weld arno fo ydy, os ti'n mynd defnyddio app am hyn a amser, mae o'n ailosod permissions ti wedi reid i'r app, so deud bod ti wedi gadael access i'r camera, fatha'r access mae Facebook yn gael a stwff fel na. Ac os ti'n mynd defnyddio fo am hyn a hyn, mae'n ailsetio fo i'r default o na, so mae'n wedi gwneud job da, mae'n gret da. So fatha, ti'n mynd defnyddio hwn pan fod yn cael access. So dwi wedi bod yn bach mwy militant pan dwi'n mynd i gwefanna wan lle mae rhyw sgrin y popio yn dweud, da ni eisiau caniatad i wneud hyn. A ti'n mynd, na. A eto mae'r syniad, a mae'n ymwneud yn ôl, dwi'n meddwl, oes oedd yn ôl, di consent ddim yn thing, mae ti'n dal yn dydwylo a roi di rhywun. It's an active state of being. So, mae llifo nôl ymlaen, dydy o. So dwi wedi deud iawn heddiw, dwi'n necessarily yn happy sydd efo'n neud yr un peth fore. So, dwi'n meddwl mae'r ffaith bod ti'n iwsio'r app ma am blwyddyn. Fine. Ti'n be, mae angen access i'r shit yma gyd. Rwy'n i switch hwnna off a funud, tan ti eisiau iwsio fe ta. Mae'n essence. Mae'n gret o feature. Dwi'n mynd i symud yn quick trwy'r rhestr, achos dwi'n ymwybodol anwyl brandawyr, bod ni wedi cyrraedd awr. Ni'n gwneud bach mwy o newyddion, a wedyn o'n i hitio'r juicy angels and demons na. Rhywbeth dwi really quick siarad amdan ydy, mae'n gret, mae Q-Anon di cyrraedd Caerdydd. I love it. So, dwi'n siŵr bod a subsection o fel 5 o bobl sy'n gwrando ar sioe ni probably yn ymwybodol o Q-Anon. Y rheswm dwi wedi bod yn edrych fewn iddo fo ydy, mae yna bennod arbennig o'r podlediad Reply All newydd o'r allan, sydd mynd â ti'n dofn fewn i sut mae Q-Anon yn conspiracy spewing hellscape wedi dod allan o 4chan, ein friend, a 8chan, a sut bod Corneli ffiaidd dynion ifanc trist y we, ond rwan mae Q-Anon y busnes ma fel it's a deep state conspiracy huge dwi'n plant ni
wedi treiddio i fel mainstream i mums netters. Mae grŵps Q-Anon ar Facebook Prydeinig wedi dechrau mynd yn net. A dwi wedi gweld ar fy ffordd i'r ysgol hefo said plant, bobl wedi bod yn sticio fyny fel hashtags Q-Anon ar fel patients o bapur o flaen y surgery ac o flaen ar fel bus stops a stuff. A dwi kind of eisiau rhegan nhw lawr, ond dwi kind of fel, okay, dwi ddim eisiau hyd yn oed ymwneud â'r bobl yma. A dysa neb yn gwybod beth, achos ti'n meddwl, chyddi gweld hynna, achos bobl fel, ie, be ffordd i hwnna? Ac o'n i just fel, wel, na i fynd â chi lawr, internet rabbit hole, ofnadwy. So, Gwan, wedi chdi wneud ar rwan oherwydd bod mae yna rhoi pobl sy'n gwrando sydd ddim syniad beth i Sion. So, mae'n troi allan, mae wedi cychwyn ar image boards brawchus yn America, rwy'n yn trio wneud allan bod nhw yn high-level source yn y White House a bod gen nhw gwybodaeth am yr holl bethau bod President Trump yn wneud, bod President Trump yn secret anti-pedophile ymgyrchydd, a mae'r holl bethau mae'n wneud sydd yn edrych fel bod nhw'n wael ac yn wrong, dyn nhw ddim actually yn, maen nhw gyd yn rhan o'r plan anhygoel mas gen fo i arestio Hillary Clinton a Jeffrey Epstein a child trafficking a deep state Illuminati gweler ein ffilm wythnos yma. A mae gyd yn clymu fewn. A dyna thing, mae'n incoherent smush o pob conspiracy fantasy gallu ti gael, a maen nhw yna i ti, a mae o fel horoscopes i boomers yn gallu darllen fewn be bynnag wyt ti isio iddyn nhw, achos does dim sylwedd. Dwi'n angen deud wrth bobl bod dim sylwedd i'r ein. Ond mae o wedi mynd, a mae o dros cyfnod o lockdown, ges i real dychryn, cos o'na cwpl o bobl o'n i'n nabod, oedd wedi mynd yn ddofn fewn i, basically, oedden nhw'n bobl hyfryd anwyl, ond yn eitha new age yn ei kind of meddylfryd. Ond ac o'n i'n gallu clywed, oedden nhw mor ofidus amdan y stwff o lockdown, ac oedden nhw'n deud, wel, ti'n gwybod bod hwn yn rhyw fath o conspiracy fawr, ac o'n i'n clywed y peth yma'n allan, ac o'n i'n fel, na, dwi ddim yn gwybod lle mae hyn di dod o, ond mae hwn yn swnio. So dwi newydd ffindio allan wythnos yma amdan conspirituality, sef yr Venn diagramma o fel New Age alternative thinking a conspiracy theory alternative thinking. A mae gweld y cynnydd yn hwnna achos bod bobl yn ddiangor, achos bod bobl yn hollol ar goll. A mae'n haws i gredu mewn, mae'n mae yna rhyw plan, pan actually, fel dyn ni'n gallu gweld yn pob peth sy'n digwydd, does dim plan. Mae bobl sydd supposedly fod yn rhedeg pethau yn... Dwi wastad yn y sefyllfa yma mynd yn ôl i Yes Minister. Yeah. Mae yna linell gwych yn Yes Minister lle mae Jim Hacker yn cwyno bod y civil service yn ei erbyn o. A mae'n dweud, it's all part of civil service tactics, mae Jim yn dweud i Sir Humphrey. A mae'n dweud, well, Minister, Humph yn dweud, I wouldn't necessarily call civil service delays tactics. That would lead you to mistake lethargy for strategy. 100%, well. A mae just syniad ma bod bobl ar goll. Yeah. A dyna lle maen nhw'n mynd. A dyna beth sy'n beryg. Mae'r bennod o Reply All yn ddiweddara rwan sydd yn mynd allan na i chwilio am ei enw hi, achos mae hi wirioneddol gwaith, achos maen nhw'n dweud, dyn ni'n gwybod pwy ydy y person yma. Dyn ni'n gwybod, so enw fod i penod 166, Country of Liars. Mae'n awr o podlediad, mae o fel dogfen amazing o ddatblygiad hwn, a dyma, maen nhw'n dweud, mae yna gred mawr, dyma sut mae'r far-right yn America wedi dod i pŵer, dyma sut mae Trump i gyd wedi wneud o'r busnes ma, o'r pŵer ma, a leverageo yr dynion ifanc trist blin yma. Dyn ni wedi weld o, achos mae'r idiot na dreifio o Chicago i rwla a seithi pobl. Mae gen fo
fel da ni'n gwybod, efo gymaint o bethau trist, ofnadwy ar we, mae yna real life consequences. So dwi ddim yn gwybod sut i drwsio hyn, ond just i wybod i chi cadw golwg ar eich ffrindiau chi. Just yn, ac just stopio na. So ffordd mae dwi'n meddwl o ydy hyn. Drychwch ar Boris Johnson, Matt Hancock, Dominic Raab, Grant Shapps, Michael Gove, Rishi Sunak. Os yw rhywbeth amdan y set yna, Priti Patel a pob arall. Os yw rhywbeth amdan y casgliad yna o bobl sy'n neud i chi feddwl bod nhw'n icontebol i roi at ei gilydd strategaeth anferthol sydd yn mynd i pull the wool over everybody's eyes. Nagos. Mae rhywun wedi dweud, na, Dominic Cummings ydy'r mastermind. Dio ddim ddo. Di Dominic Cummings ddim efo rhyw master strategy i troi Covid mewn i ryw purge o'r left i gyd ac like 1,000 years of darkness. Di Dominic Cummings, he does not give a shit. Just cymryd manta, I suppose. Dio genuinely, dio fatha bod o isio pobl i marw, dio ddim yn poeni pobl. Dio byd i wneud efo fod. He doesn't even enter into his thinking. Mae'r syniad bod chi'n gyd at ei gilydd a creu rhyw fath o rhyw master plan tra'n edrych fatha complete fuckwits. Bryn. Mae'r holl beth, dwi di gweld just hyn yn digwydd i roi, ddim rwy'n dwi'n nabod, ond rwy'n o'n i'n dilyn social media wise, fatha, eich da chi di glwyd amdano fo, cogydd ydi o'r enw Pete Evans o Australia, ac oedd pobl yn, mae'n fatha Jamie Oliver Australia, dim mewn ffordd, ac mae fo, oedd o efo restaurants yn Australia, oedd yn neud y pizzas gorau, wedi cael ei enwebu pizzas gorau erioed. A wedyn dyma fo'n newid i ffordd, o gwmpas yr un amser, a nes i newid ffordd fi o fita 2010, o torri allan y gwenith a stwff, a wedyn mae'n gweithio fo fi, dwi'n torri fo allan, dwi'n teimlo'n well, a so on, a mae fo'n neud yr un peth, ond oherwydd fod o'n mainstream chef, ac wedi troi gefn at siwgr a gwenith a balli, mae pobl yn dechrau troi yn ei erbyn o, ac ddim yn cymryd o'n serious, ac mae fo'n dweud, wel, dwi jyst yn dweud chi, bitwch llysia, bitwch cig, dwi'n gallu neud y recipes amazing ma, a nath o'n neud documentary amdan sut mae'r Aborigines wedi, i iechyd nhw wedi dirywio ers Western diet mynd i fewn i bywyd nhw. Ac oedd o'n ddiawledig, ac mae fo'n dysgu nhw sut i fita nôl fel oedden nhw. Ac oedd nhw gyd yn gwella, oedd nhw'n wedi clywed am diabetes y cynt, oedd gyda nhw'n cancer na'n byd. Ond erbyn heddiw, mae o wedi pwysio ei hyn mor bell. Mae o'n un o heini sydd yn coelio rwan yn yr conspiracies mawr ma. Ac di mynd, mae'n cael pobl ar ei podcast o sydd efo y theories ma, sydd efo ddim tystiolaeth tol iddyn nhw. Ond mae'r ffaith bod am tystiolaeth. Bod o'n cael ei gyddo. Ie. Ond, dyna di peth, pan oedd o'n newid y ffordd fo o coginio, mi oedd o'n dod ar draws tystiolaeth ac pobl oedd yn deud hyn, ac tystiolaeth gwyddonol oedd yna yn sefyll reit o flaen nhw, ac rwan mae wedi mynd yn hollol groes, ac mae o'n dechrau gwisgo baseball caps, MAGA, ac Trump, a fo'n Australian, a ti'n chi gweld, mae fren o really wedi switcho yn groes, pam ti'n gweld o'n i lygad o, ar Instagram, mae just, dydy o'm yna, di'r un person ddim yna, ddim mwy.
Meddylia hwnna pan wyt ti, achos o'n i'n gweld, dim bod fi ar unwaith eto, dim ar Twitter lot, ond fel meddylia, oedd rwy'n o'n i'n darllen, I guess, yn yr spiral of tristwch, which is a timeline ar hyn o bryd, a rwy'n di dweud, meddylia bod gen ti bartnar a yr un un sefyllfa ti, yes, bod nhw di mynd i cario nhw, maen nhw'n person greu, ond maen nhw'n mynd deep fewn i conspiracy theories. A ti'n gallu gweld bod ti'n colli nhw, am hwnna mor, a dwi ddim yn chwarae bach ar y pethau yma, da ni'n neud yn ysgafn iawn o lot o bethau ar hwn. Ond mae hwn yn rhywbeth sydd ddim mynd i graidd o'r holl stuff da ni wedi siarad amdan dros y 10 mlynedd diwetha o power syniadau ar y we. Mae fel petas maen nhw'n mynd i rwle achos bod ti yn y bybl na o bobl yn atgyfnerthu be wyt ti'n dweud. So ti ddim jyst fel darllen llyfr, wyt ti'n trafod, wyt ti yn y grŵps, a mae grŵps wrth gwrs yn mynd i fod yn self-fulfilling prophecies o gefnogi yr un syniad yma, so bod o just yn gaseg eira o syniad. A fel wyt ti'n deud, Bryn, mae'r ffaith bod bobl eraill yn trio pwyntio allan i chi bod o'n berig, a bod mae hwnna'n profi i ti. Mae'n cult mentality. Mae'n profi i ti, mae fel manipulative perthynas yn dydi, mae fel bod mewn perthynas dreisgar bod ti'n methu trystio bobl ti allan, ti'n ma? Yn ystod, cult dio i ryw radda. Mae o mewn ffordd yn di. Q-Anon business ydi. Wel, ti'n edrych ar stwff yr 5G ma. O'na griw o bobl yn mynd o gwmpas, ryw ddynas oedd yn dweud bod ti'n nyrs yn mynd o gwmpas efo ryw radio frequency detector. Ac oedd y radio frequency detector yn off the charts, a mae hyn yn dangos bod 5G yn yr ardal. A midi-chlorians, mae'n siŵr. A mae'n midi-chlorians off the scale, eto. A wedyn oedd pobl just yn edrych ar hwn ac yn dweud, oh my god, mae hwn yn awful. A dyn nhw'n deud i byd i ni, a dyn ni'n gwybod beth i'r effaith. A ges i cyr y pen ddoi, 5G sy'n gyfrifol amdano fo. Bod chdi'n byw o fucking Powys sydd ddim efo fucking 5G. Sgynny ni ddim 4G weithio. Sgynny ddim 4G. A wedyn, mae nhw wedyn yn deud, mae'r lamestream media yn tre cyddiad hyn i gyd, achos mae nhw gyd in league efo George Soros i tryc berin i gyd drosodd, a rysio rhaid fucking tracking chips yn y fucking vaccines sy'n mynd i lladd ni gyd. A wedyn, be ma'n dweud wedyn, ond y ni sy'n gallu dod at peth sefyll fyny hyn i gyd. So, gyrwch pres i ni, a fydd ni cario ymlaen. Mae hynna'n eitha culty. It's a con. It's a fucking con. Mae'n berig. Mae oherwydd oedd un o'r gwestai ar ei podcast am fod dwi dal yn gwrando i just i chwerthin a crio ar downfall rhywun pryd ydy David Icke arno fo os dweitha ac oedd o'n siarad amdan fod i gael ei cicio off Twitter a di cicio off Facebook oherwydd mae o'n rhan mawr o'r conspiracy theory fod Covid yn government made bullshit a yn arwain y ffordd efo'r protestio ma'n Llundain ac oedd yn dweud wel mae'n amlwg pam fod nhw wedi cicio fi off oherwydd maen nhw'n gwybod dwi'n gwybod y gwir a so wedyn ti'n mynd lawr y spiral na wedyn dweud ond mae rhaid fod yn iawn dyn nhw'n misio fo gael llais Wel, na, dyn nhw'n misio fo gael llais oherwydd fod o'n deud bullshit. Oedden ti'n cael celebs wedyn, ydy'n greth am Twitter, mae gen ti, Denise Welsh. Do, a nath hyd yn oed Robbie Williams, do. Ydyn, ma'n o'i a rhywsyd mae Noel Gallagher wwan yn cael considero fel rhyw fucking authority ar Covid a virology a bod math o bethau fel ydyn. Os fi eisiau gwybod pa strings gitar i Bryn, eich yna i ofyn fod e? Sôn am Twitter, dwi'n mynd i neud yn i mewn achos unwaith eto. Bad news ahoy. Bad news. Heddiw, da ni wedi bod yn sbio. Nath y sgwrs ddechrau hefo Twitter thread rwy'n yn cwyno bod nhw i fod yn neud tech support efo un o'r cydweithwyr nhw, a cydweithwyr yn dweud, granda, mae'r
choose your own virtual background jyst yn peintio fi allan fel mae'n rhywbeth yn bod ac oedd o fel well na i trio helpu ti efo goleio neu trio helpu ti efo fel cael background gwell na dwi'n gwybod beth i problem ti mae'n troi allan bod Zoom fel algorithm sydd wedi treinio'r Zoom camera yn amlwg jyst yn llawn o bobl gwyn a mae'r Zoom camera jyst ddim yn cydnabod bod person di yn person mae'n trin nhw fel wel os ti'n reid y virtual background virtual background ond yn edrych wedyn ar y sgwrs Twitter ma oedd wedi datblygu mae'n datblygu fewn i lot o rieni yn sôn amdan i plant nhw y plant nhw sy'n ddi mewn dosbarthiadau cymysg neu gan amlan wyn yn dweud wel dydyn nhw ddim wastad yn dewis ti'n fel pan mae'r plentyn yn siarad so dydyn ddim necessarily yn flicio iddyn nhw hefyd bod y rhieni ma di bod yn sylwi fel hold on, mae'n plentyn ni yn siarad ond dydy'r sgwarin just ddim yn dod atyn nhw a hwnna gan dipyn o bobl gwahanol so mae hwnna yn bwynt arall ond falle ddim yn un sydd yn mor amlwg ar un Mae'r rhannol o'r un problem bod nhw just ddim yn cydnabod ond ddim problem dod i'r amlwg yn ystod y thread ma a wedyn y thread yn parhau wedyn fewn i pan mae gen Twitter ddelwedd sydd yn hir iawn neu ddim yn gallu cael ei arddangos achos tirodd hwn fewn yn de ac o'n i'm yn siŵr beth ti'n trio dangos ar y cychwyn do'n i'm yn weld o i ddechrau ni oherwydd o'n i'n defnyddio tweetbot ac o'n i'n trio dallt be mae'r boi ma'n trio dangos ond oedd yn dangos llun o dwi'n cofio beth yna fo person gwyn yn y top person di yn y gwylod a gap gwyn yn y canol ac so ar tweetbot rhan amla oedd o'n just danos y llun i gyd a ni'n meddwl just joke oedd o ond o'n i'n gallu gweld oherwydd person oedd wedi retweetio fo mae rai fod rhyw fath o stori'n hwn ond oedd y thread yn cario ymlaen mynd so mae fi'n newid drosodd i edrych arno fo ar yr app official Twitter ac o'n i'n sylwi wedyn fatha reit mae o'n dewis pa ran o'r llun mae eisiau zoomio fewn ar just i reid brief overview cyn i chdi glicio fewn iddo fo i gweld gweddill llun ac oedd o bob tro'n dewis y person gwyn diolch moch pa drefn oedd chdi'n reid y lluniau fod y person di yn y top neu person di yn y gwylod neu yn y canol oedd o bob tro yn dewis y person gwyn i reid fatha'r thumbnail ac oedd o just wel mae hyn yn hollol ridiculous oedd o gweithio bod math o gwahanol stock images oedd o gweithio efo un o'r cartoon characters o Simpsons a tho fewn hefyd i oedd na ysgol haig di a oedd hi di bod yn sgwennu amdano fo yn yr hen amser hefo Kodak yn datblygu ffilm dwi'n gwybod os chi di gweld rheina dwi wedi gweld rheina dipyn o blaen be o'n galw'n Shirley cards so pan oedd bobl yn datblygu ffilm yn yr pharmacy enghraifft oedd ti'n cael carden hefo'r references o dyma skin tones a dyma y cymegion ti angen iwsio i gael skin tones allan ac oedd skin tones wastad yn wyn do gen nhw ddim reference i developio lluniau bobl di wel o'na cysylltiedig efo hynna o'na i rai doctor neu student doctor oedd wedi creu reference photos lot o gwahanol conditions croen achos oedd y reference photos i gyd yn y llyfrau yn dangos ar croen gwyn a dim ar croen du neu croen sydd ddim yn wyn so bys nhw'n methu bys y doctoriad sy'n cael ei hyfforddi physically methu helpu i cleifio nhw a so di croen nhw'n ddi so mae hwn yn ongoing da ni di sôn dros y flwyddyn yma mae'n gyfnod o agor llygyd mae'n biases yn biases wel sy'n peryglu bywyd achos mae'r hefyd y biases efo dynion versus merched a mae lot o'r assumptions a'r training data sy'n mynd i fewn i'r stwff fel yma tueddu i ryw radd a fod mwy gwyn ond stuff criminal algorithms sentencing algorithms
ti'n edrych ar, nath y thread oedd Iestyn ydi rhoi i ni, oedd just amdan lluniau. Mae'n mynd, gyda llaw, ydych chi'n gwybod bod yr un algorithms yn treinio facial detection systems, a bod nhw ddim yn gallu deud y gwahaniaeth rhwng bobl dion a'i gilydd, a felly... Dwi'n meddwl, oedd... Bydd 99% invisible, dwi'n meddwl, dwi'n neud rhifin oesodd yn ôl, lle werth i ni ffidio hwnna roed o'n... Am racist algorithms. Ia, a ddod sôn amdano ffaith, mae'r algorithms ma'n dibynnu ar data safonol i'w treinio nhw, a sa bod yr ymdrech cael roi digon o wybodaeth safonol mewn fel mae ti'n dysgu nhw, maen nhw'n mynd i wneud stwff fel maen nhw'n mynd i prioritisio gwynebau based ar be bynnag di data Oedd y draffath yn o Google wedi cael bod i traffath chos oedd i algorithms nhw wedi bod yn tagio pobl du fel gorillas a falle. Dwi yn cofio hwnna. Google Photos, yeah. So mae angen i'r cwmnïau sydd yn ystyried defnyddio algorithms i wneud penderfyniadau fel ma a gwneud penderfyniadau ar yr data i ddangos neu data i wneud penderfyniadau fel ti'n eisiau am sensitif chi. Mae'r haid efo chi brofi edrych beth i'r bias yn y data trio cywiro am y bias mwyn treinio'r algorithm allan o'r bias. O'r bennod 99% invisible na, na i ddim ymlaen dan, achos di ddim ar blaen y meddwl i ar hyn o bryd, ond oedden nhw'n sôn amdan y ffaith mae'r sentencing algorithms mor wael, achos yn hanesyddol mae bobl dion wastad wedi cael sentences hir a llym. So dyna'r unig training, so mae hanes wastad yn mynd i ailadrodd i hun, achos does dim byd yn mynd i newid, does dim rheswm iddo fo newid, achos mae fel, mae person di wedi wneud y job yn yma, a maen nhw'n dod o'r ardal yma sydd yn predominantly di, so mae'r dynion o'r ardal yma sydd wastad yn cael ei sentensio, yn cael tua 5 mlynedd drwy'r amser. Na fo, gret, dyna wastad be maen nhw'n mynd i gael. Ac mae'r syniad bod yr algorithms ma'n berffaith, mae'r syniad bod yr algorithms ma'n beth yn ei cangymeriad. Cos machines dyn nhw methu bod yn racist. O fel, dwi'n gwers cyntaf oedden ni'n cael yn coleg efo adeiladu meddalwedd. Garbage in, garbage out. Mae'r system ma'n cael ei adeiladu gan person. Mae'r person does ddim fath beth a system perffaith sydd wedi cael creu gan person. Ti'n bod beth joc yn ganol hyn i fi yn bersonol ydy fod yn y 2-3 blynedd dwytha dwi wedi bod yn dysgu mwy am colour grading o fewn meddalwedd fel After Effects a DaVinci Resolve a balli fel a wedyn so ti'n dod ar draws y colour wheel ma lle os ti'n cio ar gyfer green screen ti eisiau gwyrdd fod yn pwyntio'n syth at yr bocs gwyrdd a mwyaf gwyrdd ydy o'r gorau fydd yr green screen a wedyn mae yna lein special o fewn y colour grading meddalwedd ma sydd ar gyfer lliw croen ac yn meddwl dyna'n bosib maen nhw'n just i wneud hwn ar gyfer lliw croen gwyn mae rhaid ond na dwi'n watch pa lliw croen sydd gen ti yn y byd ma mae o'n disgyn ar y lein yna. A mae bob tro'n disgyn ar y lein yna. Dwi'n meddwl pa'r un, os ti'n lliw croen di tywyll, neu lliw gwyn really gola, mae o dal ar y lein yna. A sut fod nhw heb di gallu defnyddio yr darn yma o data ar gyfer pobl yn y system yma. Mae rhywun di datblygu a mae hwnna dy stwff oedd yn 99% invisible mae'n sôn amdano ydi mae wedi dweud da ni angen datrys y problem yma mae sgwennu a wneud yr algorithm yma mynd yn anodd i ni ni'n just prynu yr llyfrgell yna roed o yn y meddalwedd ni job done. So does na byth ddatblygiad yn mynd i fod yn so lle mae dy meddalwedd ti mae'n cael greu i pobl sydd yn
byw a bod yn y byd yna ac yn gwybod yr specifics, be gen ti, so mae'r pobl yn Twitter, sgyn nhw'n yr amser na'r inclination i fynd a datblygu fo'i hunan. Be, cwmni multi-billion enfawr Twitter? Na. Sgyn nhw'n yr inclination i Just dim y pres i neud o. Wel, dim y pres o'n i dweud, yr inclination i neud o. Hwna, ie. Don't give a shit. Nes bod rwy'n cicio fyny ffys. O, gesiwch be, mae'n flwyddyn cicio fyny ffys. Mae'n hawdd chi ddyn nhw just mynd a prynu'r algorithm off the shelf. Checio fe fewn i'r... Chos, un o'r pethau dwi'n gweld y gwaith ydy, mae y developers dweud, mae'n rhaid i ni gael yr node.js neu y library mae gen Google neu yr thing mae gen y cwmni arall rhaid i hyn y gyd wedi fewn. Chos mae'n hawdd chi ni wneud hynna na datblygu versions yn hynna'n o'r thing. Sy'n mynd i fod yn ysgafnach yn diwedd. Sy'n mynd yn ysgafnach yn diwedd. So wedyn, ti'n edrych ar yr JavaScript loading thing ma a mae 3 chwarter y cod just yn includes y gwahanol gwefanna a mae'r thing yn loadio fatha shit oherwydd chos di pobl heb di mynd a gwneud cymeriad yr amser chos mae o'n anodd wneud mae'r data yna mewn dyfynodau mae just matter o actually get off your ass and do it a actually wneud y gwaith dyna beidio, so dyna nodyn i wrth gwrs engineers Twitter, Zoom, unrhyw beth fel yna sy'n gwrando yn ni. Gnewch y gwaith a ddysgwch eich hunan. Mae croen di o bwys. Come on. Just a mental gweld y lluniau na efo'r pen y boi'n i flannu a just i grys o'n hofran. Just a mental. I mean, symbolaidd fel chi'n deud efo'r plant a bod nhw'n teimlo fatha dyn nhw'n cael ei bigo allan yn y dosbarth i atab so fel da ni wan yn mynd i sefyllfa lle mae mwy o dysgu cael ei darlaen oherwydd y sefyllfa mae nhw'n diflannu i'r cefndir y llythrenol mae rei sefyllfa so mae wedyn yn just yn atgyfnerthu'r yr syniad a'r system lle mae ond pobl gwyn a balli sydd yn gallu mynd yn ymlaen yn fi chos ond nhw'n sgeid dewis ond nhw sy'n trio galad yn yr ysgol mewn dyfynodau a so mae'r syniad bod y technoleg yn non-political bod y technoleg just yn technoleg dydy o ddim mae'r dewisiadau dim wedi fewn i adeiladu fo sydd yn seliedig ar biases yn y meddyliau yr pobl sydd wedi datblygu fo sydd wedyn yn reinforcio wedyn yr biases o fewn y poblogaeth sydd wedyn yn bwyta nôl mewn i'r dechrau eto a ti'n cael yr cylchred mae'n mynd trwy'r amser sydd jyst yn neud pethau waith y lle yn waith a dyna beth mae technoleg yn fod i neud mae technoleg yn fod i neud pethau'n hawddach mae fod i neud pethau'n well a dwi wedi gweld Star Trek dwi'n gwybod bod hynna'n wir Mae na theories diddorol am ffaith bod Star Trek ddim yn utopia ond dwi'n fewn i hynna hei, grandwch dwi eisiau gwachod Lower Decks rhywbryd Star Trek Discovery October 15th yay ok, granda dyn ni angen neud y drosod yr after party byddwch yn barod dwi'n warm yn hyn i fyny i rantio Angels and Demons da ni'n mynd i effern da ni'n mynd i effern siarad am dabra ok, welwn i chi ochr arall y gerddoriaeth hyfryd yma Thousands are gathered in St. Peter's Square. The new pope has yet to be selected. We are under attack from an old enemy. Find Professor London. He exposed one of the greatest cover-ups in human history. Da Vinci. But what terrifying discovery would make the Vatican turn to him? That's
It's Illuminati. The Illuminati were a secret society dedicated to scientific truth. The Catholic Church ordered a brutal massacre to silence them forever. They've come for their revenge. There's a hidden trail through Rome itself. I need access to the Vatican archives. Access to the archives is only by written decree by the Holy Father. Fellas, you called me. This is the first sign. What sort of sign? Earth, air, fire, water. And the fifth sign. May God forgive you for what you've done. Father, if God has issues, they won't be with what we've done. They'll be with what we're about to do. Our church is at war. Hey! This is the first marker. The path is alive. You're talking about the moment of creation. Open the doors and tell the world the truth. It has to be here! This is it. This is the truth. Angels and demons. Croeso I fyd angylion a diawled. Yna, dyn ni fel haglediad rwan yn mynd I fod yn trafod y ffilm o 2009 gan Ron Howard, Angels and Demons. Rwan ta. Da ni wastad fel pan dyn ni'n neud ffilm di ddim yn trio ffindio ffilm sydd yn, ti'n ma, mae mor wael mae o'n ffynnu. A do hwn. Da ni di managio ffindio'r ffilm. Ddim. Na'n te Bryn. Oedd y sicr y wael. Ma'n te. Iestyn, dwi'n gwybod amdano ti. Dwi'n gwybod am Bryn. Pan o'n i'n gwachod hwn, o'n i'n mynd, oh wow, da ni finally di ffindio'r un sydd mor wael. Mae o'n really wael. A dys na ddim pleser o gwbl I gael yn gwylio'r ffilm yma. Tan? 138 minutes o just exposition a set pieces. Ti'n methu'r darn ar 136 minutes? Ie. Wedyn, fel wneith Iestyn pwyntio allan, mae'r 10 munud ola yn fucking insane. Croeso I fyd Angels and Demons. Wan te, oedden ni gyd ydi, dwi'n cofio pam nath ni ddewis yr un yma specifically, mostly achos oedd yr IMDb rating. Chdi roedd ei fewn? I bosib iawn. Bosib iawn. A pen ydi, hwn di'r ail un o'r Robert Langdon. Yr Ioleg. Ie. Ag, Iestyn mynd ar yr group chat. O, gan I neud y tair o'n nhw. A Bryn fel, fuck off. A hwnna oedd y mater fi cyn I ni ddechrau, cyn I fi actually watcha do. So, but yes, dwi ti di gweld hwn o blaen yn do, cyn y sioe? O'n I di gweld o rhyw 8 blynedd yn ôl. Wow, wedi cymryd hynna I ti dod nôl. Nes I edrych yn ôl ar Letterboxd, dy weld fe o'n I di marcio fo, ac un seren oedd di gael. Ac so, o'n I ddim yn edrych ymlaen I weld o eto. Dwi'n teimlo ti'n un seren yn bod yn hael dros ben. So mae hyn, right, so mae fideo dwi isio arwain chi at, achos mae Patrick Williams, dwi'n gwybod fi'n siarad Patrick Williams, fo pennod fo, Lindsay Ellis, YouTubers, hoff ac anwyl fi. Mae wedi gwneud pennod diweddara amdan Gonzo Blockbusters. Mae'n deud, this new breed of Gonzo Blockbusters. So basically, blockbusters sy'n just batshit insane, really creadigol, super exciting, a neud sod all y bres. Ac o'n i just fel, boys, mod i'n neud fideo amdan holl ddewis ffilms di ddim ni. Do, mi oedd o'n gyd yna. O'n nhw gyd yna, a dwi'n caru nhw. Dwi'n meddwl bod ti'n bod yn garedig dros ben yn disgrifio hwn yn greadigol. Dydy hwn, Angels and Demons ddim yn list. Aquaman dy'r un nesaf da ni'n neud, ond dwi ddim eisiau unrhyw un hyd yn oed deud unrhyw beth negyddol am Aquaman, cos Aquaman yn fucking epic. Chi'n gwybod e? Mae Aquaman fel camp masterpiece, okay? I will concede to that point. Ti di gwachio do? Pam di gwachio do? Fel dwi ddim yn credu dylun I neud o fel ffilm di ddim, cos allai ddim genuine... Valerian, right? So ni hefyd ddim yn rhoi yn y categori ffilm di ddim. Valerian yn modern epic. Bryn, Be mi rhoi just for that quick plot synopsis? Right, Angels Demons, right. Cyn I fi fynd lawr Valerian
rabbit hole. Okay, so Angels and Demons. Mae'r ffilm yma amdan ysgolhaig enwog iawn o'r enw Robert Langdon sydd yn dod o llyfrau Dan Brown, sydd inexplicably ddim yn gallu siarad Eidaleg, Lladin, na unrhyw iaith arall sydd i angen i siarad yn y ffilm yma. Mae'n cychwyn, mae'r ffilm, ond i'r ffilm yma cychwyn hefo Tom Hanks / Robert Langdon. Nid ydy'r ffilm yma yn elwa dim o cael Tom Hanks yn fod ydy ddim hyd yn oed Tom Hanks yn gallu neud i enjoyo'r ffilm yma. Os ga i ddeud, mae'r ffilm yma wedi spoilio Tom Hanks i fi. Okay. I've thought about okay. Mae gen ti thoughts. Can I mind amdan just a plot? So, plot, right? Mae'r ffilm yn cychwyn, da ni yn Duel of the Fates kind of music. Mae Ewan McGregor yn drist. Oh no, mae'r Pope wedi marw. Fydd angen cael cystadleuaeth. Hold on. Pope Factor, neu Pope Idol, mwyn cael Pope newydd. Okay, just i warnio chi wan. Mae Sioned wedi bod yn sôn yn am couple dyddiau wan y Pope puns sydd gen i hi. So, os chi'n grefyddol ac yn dilyn yr crefydd, byddio Catholic Church, switch off. Sorry. Neu lle just yn I gyd edau ydy diflasu fo puns. So mae'r ffilm yma, dwi'n cedi, a dwi wedi deud hyn o blaen, a dyma'r unig tro dwi'n mynd i ddeud achos dwi ddim eisiau bod yn crwd am rhywbeth mor bwysig, ond swn i'n gwachod hwn mewn swn i'n gwachod hwn fel double bill hefo Spotlight a wedyn so ti wedi gwachod Spotlight so ti totally ar ochr y kidnappers yn hytrach na ochr y Catholic fucking church fucking Newcomb anyway so ni'n cychwyn am ryw reswm, da ni'n cael rhyw fath o voice-over sydd yn swnio fel dylai fod yn BBC News voice-over, ond dydw ddim yn BBC News voice-over. Dwi'n credu na Alfred Molina, di o. Sydd just yn sort of, basically, Basil expositionio yr whole ffilm. Fel, dyma sut mae dewis Pope. O, na, mae Pope wedi marw. O, popeth yn trist iawn. So wedyn, da ni'n switcho i'r, for some reason, Large Hadron Collider. O hwnna taflu fi, reit yn dechrau, wedi gweld y ffilm. Nes i actually nodyn hyn oce, yr catline oedd threatened by the modern world, cut to the Large Hadron Collider. Threatened by Switzerland. A mae'r Large Hadron Collider am ryw reswm yn creu antimatter. Right, so... And mae yna rhyw ficar sydd yn un o'r stafelloedd. Am ryw reswm, mae yna... Casglu antimatter. Gweinidog. A dwi'n iawn yn deud gweinidog. Dwi'n siŵr fydd rhywun yn cywir o fi. Oedd o'n gweinidog, oedd o'n dod yn yr... Oedd o'n dod i fyny yn hwyrach ymlaen yn y ffilm. So, gweinidog ma, ond fel Catholic Church-wise, priests ydyn nhw, nid fel preacher. So dwi'n just yn mynd i ddeud gweinidog, a da chi gyd yn gwybod beth dwi'n feddwl. Mae gen fo y dog collar, mae gen fo beth, right. So am ryw reswm, mae o'n physicist a hefyd yn rhyw fath o gweinidog. Ond da ni'n ffidio allan bod physicist yn y Large Hadron Collider hefyd, nid yn edrych yn gwybod amdan physics, maen hefyd yn gwybod amdan hen hanes, ancient artefacts, cliwiau, maen nhw'n geniuses. Ffindio ni hyn ymlaen, nes ymlaen. A gwybod am yr effaith o ryw random drug ar pobl. Maen nhw hefyd yn feddygol, great, maen nhw'n gwybod lot o shit, maen nhw'n really glyfar, okay? Achos maen nhw'n physicist yn Large Hadron Collider. So, am ryw reswm maen nhw'n gweinidog yna. Theory fi oedd, da ni di bod yn gwylio hwn, so da ni'n neud triple bill o Spotlight hwn a The Two Popes. A be da ni'n mynd i gael ydy, yn y Large Hadron Collider, maen nhw'n rhoi Anthony Hopkins yn un ochr y Ffrainc, a wedyn maen nhw'n rhoi Jonathan Pryce yn ochr arall y Ffrainc, a wedyn os wyt ti'n coleidio'r ddau Pope, wedyn ma'n creu antimatter. So, maen nhw wedi creu antimatter yn y Large Hadron Collider, a di gallu rhoi do mewn i tube. For some reason, mae o'n stable a mae'n hapus iawn yn byw yn y tube ma. Ond, na! Mae rhywun wedi mynd fewn a wneud eye trauma i'r gweinidog a di ripio llygad o allan a wedi iwsio fo i sganio i fynd fewn i'r scanner a maen nhw wedi dwy'n yr antimatter. A wedyn, rhywbeth, gael a nofio'r urdd. Oh yeah, gotcha. So, cut to Tom Hanks yn gael a nofio'r urdd. A wedyn, mae yna rhywun...
Wedyn mae o'n Sherlockio rhyw foi o'r Vatican sydd wedi dod ato fo, mae'n deud, well, I'm sure you must be busy, you should be in the Vatican. How did you know? I'm from the Vatican. I don't know, you've got a nice leather handbag that's got the Pope seal neu rhywbeth yn efo. Ddim yn gwybod. A wedyn mae o'n dangos llun, photocopy really gwael off fel Xerox ysgol brother fi sydd yn deud Illuminati. A'r Illuminati ydy'r bad guys y ffilm. O'n i'n gweld hwnna eitha dodgy gyd fatha, oh my god, ti di cael peth na fax gyn rwy'n ac mae rwy'n di wneud rhyw typography eitha neis. Acrostic thing. Eitha neis. Yn fyna, waw, dyle fi ddod efo chdi. Well... Mae Robert Langdon, ti'n mo, as ydy'r Vaticans, neu'r, ti'n mo, the Pope, the priest from the East wedi gyrru rwy'n iddo fo, mae'n gorau mynd. So, note nesaf fi di hyd yn oed Tom Hanks ddim yn achub hwn. Dydw ddim yn charming iawn, a ddim yn wybodus iawn. Dwi'n i weld yn really give a shit am neb sydd wedi cael ei kidnapio. Na. Ond hynna di un o'r prif beth o ddim. Mae'r 4 potential popes to be. Yeah, Pope factor contestants, yeah. Does am neb yn poeni am neb yn y ffilm ma, hyn di'r peth. Mae'r 4... Cardinal. Mae'r 4 cardinal ma sydd ar Pope factor. Vice... Mae nhw semi-finalists. Mae nhw gyd i cael i hergipio gyn yr Illuminati. A mae nhw'n mynd i cael lladd un bob awr am tafyniad hanner nos, a wedyn mae nhw'n mynd i chwthu fyny the Vatican efo'r antimatter ma. Hefo Jonathan Price a Anthony Hopkins. A mae rhaid i Robert Langdon gweithio allan yr path mae'r Illuminati wedi defnyddio ar Google Maps yn ôl i trio so hynna ond mae'n rhaid i fynd i fewn i'r archif y Vatican i edrych ar rhyw thing na'r Leonardo sgrifennu ganrifodd yn ôl Raphael naci Donatello Galileo, yeah. Galileo, thank you. A oedd eisiau pizza. Wedyn siarad efo Splinter, a wedyn oedd nhw'n cymryd on Crag yn y Technodrome. A wedyn, ond mae pob yn fucking thick, a sa'n neb yn cymryd... Nodiadau mwyaf fi. So, mae nhw'n rhyw Wild Goose Chase ar draws Rhyfain. Mae'r boi ma di dod i nôl Tom Hanks specifically achos ma di bod mynd ymlaen bod ma newydd Sherlockio fo ma newydd Sherlockio'r boi ma a deud exactly be oedd o'n mynd i ddeud cyn iddo fo ddeud o a wedyn mae Tom Hanks yn dod at y boi a ma'n dweud yes but why me? Why have you come to see me? Ac yn i fel, good fucking question, Tom Hanks. Ti fod yn gwybod y shit mae gyd, ond ti just fel idiot. Nid yn unig yna, mae di dangos just fyny at y pwynt yna, mae di dangos iddo fo, mae hwn di'r symbol, yna ni di dod at chdi, achos chdi di'r expert yn y symbol ma, a wedyn yn y golygfa nesaf, pam ti'n dod at y fi? Dwi'n newydd dweud i chdi, da ni di cael y symbol ma, a chdi di'r expert yn y symbol ma. Pam fysa fo'n expert yn y symbol yna? Mae pawb yn gallu darllen na, Illuminati ma'n ddeud. Beth sy'n neud yn expert yn y ffaith fod yn gallu darllen o? Mae di sgwennu llyfr am yr Illuminati. Llyfr am yr Illuminati, ond dim ond volume 1, achos mwyn sgwennu volume 2, mae angen access i'r Vatican Archives, a mae'r Vatican wedi gwrthod access iddo fo i'r archives, achos maen nhw'n cover-up merchants. Bad guys. Unwaith eto, watch your spotlight. Mae nhw ond yn mynd ato fo, achos mae o yn... Mae'r boi Eidaleg yn stryglo to what do you say, formidable. You're an amazing yeah, mother smells of elderberries. Mae Tom Hanks yn mynd hefo... basically, boi sy'n edrych fel... Mae kind of fel genre, ond ddim really. Mae kind of edrych fel y boi o The Pianist a beth i fechdi Adrian Brody. So basically, rwy'n i ddeud Italian Adrian Brody mynd efo lawr y hall y statues ma. A wedyn mae'r... yn amlwg iawn, mae'r sgript ma wedi sgwennu i Americans, achos... Mae Robert Langdon yn deud stuff allan yn uchel nad ydi o angen deud allan yn uchel. Mae'n deud, well, of course, da ni'n mynd lawr y corridor ma o statues, a of course, nath Pope 16 ddfed of the Beth Bynnags, torri pidlans nhw gyd off. Yn do,
Do, yes, oce, so pam gwybod hynna. Ond na i just neud hynna i'r gynulleidfa. A ma'n dweud, wyt ti'n anti-Catholic? No, I'm anti-vandalism. No. Mae yna lot o questions yn hwn fel, un o'r big things yn ystod fel yr ail hanner ydy lle mae Ewan McGregor, spoilers, mae'n dod o gogledd Iwerddon, dim fel sydd ti byth yn gallu deud hyn o'r ffordd mae'n siarad. Mae'n mynd, do you believe in God, Robert Langdon? A dwi'n cofio nath ala fi just try to gilydd yn mynd, nah. O, mae acen yn slipio ddo, hwyrach ymlaen yn y ffilm sydd yn hilarious. Ond daliwch ati, yn mynd i gyrraedd yna. So, mae Robert Langdon hefyd, digwydd bod, maen nhw'n esboniaeth o beth sydd wedi digwydd bod yr physicist yma wedi dod o'r CERN efo llygad y boi arall ma, di dweud, oh my god, maen nhw wedi dwy'n yr antimatter. So, wrth gwrs, mae Robert Langdon rwan hefyd yn expert physicist ac yn esbonio iddyn nhw. But antimatter, it's like the moment of creation. Dun, dun, dun. Ond ydi o? Yn ôl gwyddoniaeth gywir? Na di, dwi'n meddwl fod yna di. Ti'n mynd i Chris Nolan o'r sgript ma wan yn mynd, well, actually... Mae'r gwyddonydd wedyn yn dweud, it's dim bod o fatha rhyw incendiary, explosive. Really? More of a fusion. It's more of a... Yeah. More of a eliminating all matter kind of situation. So, mae'n troi allan bod Robert Langdon yn ffigro allan bod o'r Illuminati. Basically, ydy rhoi y clues i gyd yn ei ransom notes nhw ar gyfer y Pope Factor finalists. Maen nhw gyd yn goffa mynd i'r Captain Planet churches. Maen nhw'n goffa mynd i Earth, Fire, Wind, Water, Heart. Dyn nhw ddim yn goffa mynd i Heart. Gael revenge, oherwydd y shit gath nhw trin yn y goffennol. Achos gwyddoniaeth. A un o'r pethau y weidio fi fyny fwyaf... No, really? Ar dechrau'r ffilm. Ewan McGregor oedd mwyn o lai cymeriad gyntaf chdi gweld ar y sgrin. Ac y peth gyntaf oedd yn neud oedd basically wacio croes mewn i ring y Pope. Fysa fod i'n methu bod mwy amlwg y boi drwg. Dun. So, boi drwg wedi tatwio ar ei dalcan o sef o llai amlwg. So, mae Langdon wedyn yn cyrraedd ar ei'r lecture i'r boys mo'r police. So, amdan hanes nhw i hun. Vatican Police dyn nhw. Vatican Police dyn nhw. A mwyn o lai exposition dump ydio ar gyfer... Dyna di'r whole script ar y ffilm. 90% o'r ffilm yn just an exposition dump. Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Oh, yes, Christ. Mae Robert Langdon yn expositionio ar gyfer y policeman ma. Mae'r policeman yn mynd, we are just dumb cops in the face of your magnificent knowledge, Professor. Tom Hanks. Mae'n dweud, da chi'n gwybod eich hanes eich hunan, a wedyn mae'n cytio wedyn i Ewan McGregor, a mae'n dweud, wrth gwrs, dwi'n gwybod yn union y hanes o'r tamad eithafol ma o hanes y Vatican. Oh my god, dwi'n ddim mwy amlwg bod a fucking bad guy. So Ewan McGregor ydy stand-in Pope, fod i fel understudy Pope, Chamberlain y Pope oedd o. So mae rwan... a gynnau note fan hyn sy'n deud, Ewan McGregor, are you Irish now, father? So, Ewan McGregor, gwn ni'r stori nes mlaen o sut mae Ewan McGregor di dendio fyny yn y Vatican. Ond cofiwch, mae physicist lady di dod o'r CERN, a mae hi rwan yn instant genius, a mae hi'n mynd i helpu Robert Langdon fel ei quotes extra lady. Pam oedd hi'n dilyn o'r rownd? Dyna o'n i'n da. No, mae'n goffa cael extra lady. Mae Audrey Tautou yn goffa bod yn un o'n o'r ffilms. I have to have a lady. So mae Ewan McGregor yn gofyn i Robert Langdon, dwi'n mynd gwybod llai trustio ti i wneud y job yn yma i achub yr Pope Factor finalists ma. Do you believe in God? A wedyn mae Robert Langdon fel, ddim really. Chwarae teg, mae'n dweud rhywbeth, yr un llinell profound yn y fo, sef, faith is a gift I haven't been given yet. So gwneud fel, sy'n ffordd neis o dweud fel, na, weirdos, dwi definitely ddim. So, maen nhw goffa mynd i'r rhywbeth i wneud efo'r 4 pillars ma. A fel mi nath unwaith eto fy ngŵr pwyntio allan, maen nhw yn, fel da chi'n deud, goffa mynd i ffindio yr 4 Ninja Turtles mwyn cyrraedd y Cardinals ma. Don't tell them Michelangelo, Raphael a Leonardo. Maen nhw'n national treasure o
dros 100%. National Treasure, ie. Well, 100%. So, wedyn da ni'n gweld rhyw fath o Guy Pearce, like cheap Guy Pearce actor ma, yn mynd blip blwp ac yn cael arian o'r Isle of Man. Dylen ni wybod, probably Tawr Gwyddel sy'n neud hynna, but there we go. Bryn, ti'n mo, da ni ddim yn gwybod na Iwan McGregor ydy'r bad guy hyd yn hyn, okay? So, maen nhw'n goffa mynd o eglwys i eglwys yn trio ffindio allan Annika Rice style. A digwydd bod, maen nhw'n ffindio, maen nhw'n cael mynd i'r Vatican Archives, maen nhw mor excited bod nhw'n cael mynd i'r Vatican Archives, o'r diwedd i cael mynd fewn. A digwydd bod, maen cael y llyfr yma, y llyfr Pryn Amazing Galileo yma, a diw, pwy sy'n meddwl, yn yr pryd gath hwn i sgwennu, 16th century yn Rhufain, mae'r clues i gyd yn Saesneg. Da, di! Chos oedd y Saesneg yn fatha'r language of the... language of... The cool kids. The cool kids. Oedd o fel hipsters i gyd yn sgwennu'n Saesneg, ac o'n i just fel, you wish. Oh, fuck's sake. a beth sy'n gwylltio fi hefyd ydi, so mwyn dweud, mwyn di lladd rhywun on the hour every hour, fatha rhyw radio phone in. A dos a ddim sens o frys. Na, oedd yn silio am yr hanner awr gyntaf bob awr dweud. A o'na fatha... nath ni fethu hwnna, well look tro nesaf deg, gan panad. Sorry. O'n nhw'n cerdded fatha'n ar y deg braf o un adeilad i'r archif. A maen nhw'n treulio oesau yn yr archif, mae'n Robert Langdon fel, yey, dwi'n yr archif, hyn yn greu ac yn byd spic round. Ond mae pob un cliw yn hwn, a hwn ydy'r prif pwynt craidd hoffwn i'n neud am y ffilm y gyfareddol o wael ma, ydy, mae yna reole mewn mysteries, murder mysteries na'n wedig, like, rules of fair play. Dyle fod ti'n gallu ffigro pethau allan. Os wyt ti'n cymryd digon o sylw, beth sy'n digwydd yn nofel neu yn y ffilm, Poirot style, dyle ti allu ffigro fo allan. Does dim chance, mae'n unrhyw llyfr y Dan Brown, mae'n goffa ffidio ar ffilms ma specifically, mae'n goffa ffidio fel Basil Exposition pob fucking llinell i ti, achos does dim atebion i'r clues, maen nhw gyd yn esoteric shite mae o di wneud fyny amdan hen hanes sydd ddim hyd yn oed go iawn. Does dim fair play, dwi ti byth yn mynd i ffigro allan sut i ateb hwnna. A ti ond yn gallu gweithio allan oherwydd mae o di cymeryd y tropes ffilmia yma o obviously dodgy priest ac mae gen ti red herring o Stellan Skarsgård yna fo? Yn head of the Vatican Police a mae o'n actio bach yn dodgy, so obviously fod i'r bad guy. Hot take, mae Stellan Skarsgård miliwn gwaith yr actor mae Tom Hanks yn y ffilm yma, discuss. O'n sicr. Mae Skarsgård yn cael ei ladd fatha 30-ish munud cyn diwedd y ffilm. Mae bob peth drosodd, mae pob wedi cael ei achub. Mae'r bad guy wedi marw. Ti'n meddwl bod Ron Howard wedi directio y scene yna? He's got a gun, it's him, shoot him. Wedi directio hwnna yn y ffordd, Ewan, you're not making it obvious enough for the audience. Yeah. Please, can you say it again in a more obvious manner? Yeah. And then point at the other guy and said, Illuminatus! Illuminatus! Mae just yr holl beth. So mae rwan awr... Yeah, sorry. Well, so mae'r plot ond yn gweithio oherwydd mae pob arall yn thick. Yeah, ond hefyd bod Robert Langdon wedyn yn goffa bod tymach yn thick. Wedyn mae'r CERN physicist, that's right, physicist, mae hi fel, do you need help with the Latin? Oh yes, can you read this for me? Ac yn hi fel, fuck off. Yr Harvard-educated symbologist... Mae hi probably yn, dwi ddim yn jocian, mae hi siŵr o fod yn deall Lladin. O sicr. Ac ei daledd... Pwynt ydi, mae Robert Langdon yn Harvard-educated symbologist sydd wedi... Sydd ddim yn deall Lladin. Na gei daledd, bod o di sgwini llyfr am Galileo. Just smooth hwnna dwi'n mal. Just for that, yeah. I don't know what the hell they're talking about here. You read that for me and I'll be sitting on your lap.
Dydy Challenge Annika Google Maps version ddim yn gallu cyrraedd Pope Fact Find List cyntaf mewn amser, so mae o wedi cael ei claddu yn yr Earth Chapel. A hyn ydy'r peth, fysa nhw wedi gallu... Oedd nhw'n gorfod redag ar draws Rome trwy'r dweud. Ti'n gwybod Rome sef o ddim traffic o gwbl, a mae'n really hawdd i fynd ar draws. Da ni wedi gwachio The Italian Job. Be da ni angen neud ydy Turin oedd hwnna, ond oce. Corrected. Mae'n rhaid i ni fynd i'r capal ac yn checio bod be di'r direction mae'r arrow pwyntiau at... Na. Dim ar... bod y ffaith bod gen nhw cerfluniau sydd handily pwyntio gyda bysedd nhw i lle mae pethau fod. So mae hwnna'n eitha cool. Mae fel eitha grisly murder find. Mae'n cool. Mae nhw wedi claddu'r boi ma mewn concrete a wedyn mae'n chygod mawr yn bita gwynab fo. A mae'n oce, cos mae'r physicist yn magic doctor a mae hi'n mynd i ffigur allan beth sydd wedi digwydd amdano hwnna. So mae... nesa, maen nhw'n mynd heibio, maen nhw'n trio ffindio fel gwahanol, so dwi'n credu maen nhw'n ffindio'r Air Chapel, mae fel your Captain Planet generalisation fan hyn. Maen nhw'n endio fyny, mae o'n hang around hefo un o'r Vatican Police sydd fel rhyw fath o boi Almeinig really ifanc gwallt blond, maen nhw'n endio fyny nôl yn y Vatican Archives inexplicably. O'n i yn meddwl oedd o'n mynd i fod yn dodgy guy. O'n i'n licio fo, cos oedd o'n just bach yn clueless, ac achos bod o'n smocio, oedd o'n fwy, ti'n ma, oedd yn amlwg oedd o'n i methu trystio fo, achos oedd o'n fwy yn smocio. Mae'n oce, mae'n stick yn y Vatican Archives, a mae'n wedi gwneud point o dweud, mwyn mynd i ffindio rhyw clyw arall, mae'n rhaid nhw'n ôl i'r Vatican Archives, a wedyn mae'n wedi bod yn torri'r, mae'n wedi bod yn diffodd y power round y Vatican City mwyn checio. O'n slo iawn yn neud na dweud. So chdi gallu neud na mewn 10 munud, dwi'n siwr. So nhw wedi bod yn checio, achos mae yna rhyw camera feed. Rhyw camera feed, live webcam. Na. Oriau ddyn nhw'n fynd trwy'r switches i gyd. O'r antimatter. A maen nhw digwydd bod, oh my god, maen nhw wedi diffodd yr power supply i'r Vatican Archives. Na, hyn yn golygu just dim oxygen yna. So mae'r boi sy'n smocio, achos obviously mae smocio'n really ddrwg. Ifanc, really fit ma, yn pasio allan. Cyn Tom Hanks smasio'r Vatican Archives am ddim rheswm o gwbl, cos mae'r electric yn dod nôl arno. A be ni hefyd yn hoffi di, dos a ddim reswm i'r archif wedi cael ei adeiladu yn y ffordd na. Dos a o'n i arfer gweithio yn y Llyfrgell Gen. Mae'r trysora yn y Llyfrgell Gen, os mae'r trydan yn mynd, mae'r generators i gadw yr gwyliad ymlaen ar stable environment ma yn gweithio'n iawn. A mae just mae'r holl le wedi adeiladu just mwyn creu rhyw false sense of drama. Do'n o'n ffas yn peth o generators pan mae Darren Brown yn sgwennu hwn. Yeah, man. Nath nhw i ddyfeisio ar ôl. Gen efo ddim Google Maps. Mae'n gofio maps papur o bob peth, oce? Ie. Hefyd, da ni di skipio dros y scene orau, a hwn yn turning point i fi yn gwachod y ffilm yn hytrach na fynd o, mae hwn yn allan pan bod ni di, oh my god, a o'n i'n ganol textio chi ddeud, guys, dwi di wneud camgymeriad mawr, mae angen i ni stopio, a mae angen i ni beidio gwachod hwn, cos mae hwn yn, mae hwn yn rhy wael, mae hwn yn mynd i wneud ti'n depressed, mae hwn just yn da. So, the scene yma, lle mae Awyr McGregor yn esbonio, pam bod o rhyw fath o cardinal yn y pub. And I quote, so mae Awyr McGregor yn kid bach so mae kid bach o Gogledd Iwerddon a oedd yna cardinal yn ymweld o Gogledd Iwerddon a mae Awyr McGregor yn neud walk and talk hefo'r physicist sydd actually rwan yn doctor sydd mynd i allu diagnosio be oedd wedi lladd y pob cos mae'n cael mynd i weld corff y pob wedi marw. Mae o'n deud o'n i yn y Gogledd Iwerddon ac roedd yna bom mawr wedi mynd achos oedd yr UDF neu rhywun wedi bomio'r cardinal ma. Ac oedd whole teulu Awyr McGregor. That's right, whole teulu fo wedi cael ei myrdro. Ond mae'n oce, achos y diwrnod wedyn, nath y cardinal yma teimlo mor wel, nath o adoptio Awyr McGregor y diwrnod wedyn, ar ôl i teulu fo gyd cael ei lledd. But that's not all. Nid yn unig oedd pawb yn hollol ffain, bod y priest yma wedi mynd â hogyn bach 8 oed adre hefo fo hollol ffain. Dim questions am hynna. Spotlight. Hollol ffain. Nid yn unig hynna. Wedyn, nath y cardinal yma deud, hei, ti'n gwybod beth ti angen neud? Ti angen mynd i'r Italian Army a dysgu hedfan
helicopters. Chos, ma hwn yn swnio fatha peth odd i mi ddeud yn y sefyllfa yma, ond, eich yn Hold on, kids, falle neith hyn nôl. So, fi eisi'n medical evacuation helicopter pilot am hanner awr yn yr Italian Army. Ond fydd hwnna ddim yn dod nôl. Ti'n angen gwybod hynna, special physicist lady sy'n rwan yn mynd i diagnose. Mae hwnna just yn rhywbeth diddorol dwi'n dewis rhannu amdan yn hyn. Dwi'n chwarae ddim rhan yn y plot o gwbl. Tra dyn ni'n neud West Wing style walk and talk i ffindio corff y pob. Oce. Unwaith eto, notes fi'n deud, mae yna gymaint o Indiana Jones fake-outs yn hwn, mae'n neu fi'n sal. Dyma ni, reit. Gormod o exposition. So, da ni'n torri nôl rwan i y conclave of the Pope, i dewis popes newydd, mwyn dewis pwy ydy'r top of the popes. A dyn nhw methu dewis pwy ydy'r top of the popes, achos... Di'r semi-finalist ddim yna. Di'r semi-finalist ddim yna. Ond mae'n oce, cos mae'n rhyw fel... Yna rhyw German pope wannabe dude. Mae o fel kind of Michelle McManus pope person yna yn deud, o mae'n oce, granda, na i ddim bod fel yr voter, gwch chi votio fi fel pope, dwi eisiau bod yn pope. So mae'n bach o'r fel, intrig. Wedyn maen nhw'n ffindio rhyw angylion, ond like, gynnau neges yn nodyn fan hyn. Mae Robert Langdon yn gweiddi, the angels are pointing to it. Ond, so maen nhw'n ffindio so mae yna tri Pope Factor finalist wedi marw. Mae nhw'n ffindio'r Pope Factor finalist olaf mewn fountain, cos dŵr, obviously. Mae cheap Guy Pearce ddim yn lladd Robert Langdon a'r physicist lady, achos... Sgyn nhw ddim arfa. A mae yn morally fine. Rhyw bullshit, Okay, great. A mae o'n dengyd, achos fos wedi kidnapio nhw gyd, ond dyn, mae o'n cael ei ffrwydro. Oh my god. Oh my god. A wedyn, so maen nhw dianc yn ôl, ond wedyn, maen nhw'n cyrraedd yn ôl i'r Vatican hefo'r emergency fel backup pope mae'r installio fo fewn yr system. Ond wedyn, oh my god, mae Ewan McGregor wedi, mae'r popes mae gyd yn cael ei tatwio efo fel... hiarn fel nod defaid kind of hiarn thing brandio efo cool Illuminati. Yes, be oedd y ti'n meddwl am yr kind of graphic design? Oedd yn meddwl, hyfryd. O'n anodd i ddeall ar y quick glance, ond dwi'n meddwl bod o wedi cael ei ddylunio neis iawn. Ond nhw fel tattoo templates a ti di ffindio ar Pinterest yn really nice yn fy marn i. Yndi. So, mae Ewan McGregor wedi cael un o'r rheina arno fo, sef allweddi cross keys, wante, mi nath al pwyntio allan fel, maen nhw'n rugby team eitha da, bys efo'n neud yn really dda fel mynd lawr i De Cymru, a just fel, Dave, you biggest fan cross keys rugby team. RFC, is it? Ond, mae'r branding ar chest Ewan McGregor, Benny Weired, so mae wedi cael ei tacio supposedly gan Stellan Skarsgård, sef head of the Vatican Police, ond mae Benny Weired, rhywbeth arall, dydi. Ond ar ôl i Ewan McGregor gael ei stabio gan gael ei brandio first degree burns syth drwy lungs mae o'n rhedeg rownd am good 5 munud hollol ffain. Follow me. Mae'n hollol ffain. Hollol ffain. O wedyn so rwan, so ti am yn un Bryn, oedd Bryn yn taxi mynd, mae hwn yn rubbish, ac oedd ni hang on dim rubbish na ni fel mae okay. O'n i gwachio dy ffilm o pnawn ma, achos o'n i trio symudio'r will i actually gwachio dy thing ma, achos o'n i di darllen The Da Vinci Code blynyddoedd yn ôl, ac wirioneddol shit o lyfr, utterly shit o lyfr, a so o'n i ddim yn edrych ymlaen i gwylio'r ffilm ma. So, o'n i'n gorfod gwylio fo'r 5 heno ma, so right fine, dig in and do it. Ac wirioneddol o'n i awr mewn yn dweud, for fuck's sake, a ni'n textio ein i dweud, what the fuck. Gorys i stopio efo 3/4 awr i fynd a mynd am walk round the block just chos oedd y ffilm yn ei mor fucking blin. So, da ni wedi cyrraedd y pwynt wan lle gai actually siarad amdan hyn a gofyn y cwestiwn, be yn union oedd
Endgame Ewan McGregor yn y sefyllfa yma. Ti'n gwybod na fod i'r badi? Wink, wink, wink. I am pup. A young pup. Okay. Youngest ever pup. Fine. Hwna oedd eisiau trio cael at. Oedd eisiau stopio gwyddoniaeth. Fine. Oedd eisiau stopio... Fine. Full stop, dim gwyddoniaeth. Alright. Fine. So, I plan o oedd rhywsut tan i Skarsgård dod a confrontio fo, oedd o'n mynd i brandio i hun rhywsut, dod o hyd i'r dyfais ma, nad efo ffrwydro... Sydd yn llawn antimatter. Sydd llawn antimatter. Nad efo ffrwydro rhywsut, cael i gynabod wedyn fel yr arwr ar ei achub y Vatican, a wedyn cael i'n stolio fel Pope. Great. Hwna oedd y plan. Hwna oedd plan fo. So, dyma ni, da ni'n mynd fewn i... branding, sut oedd yn mynd i esbonio yr ffaith bod oedd i cael... Yr Illuminati, Bryn, fel da ni'n gwybod gyda Q-Anon... In the shadows. Gyda pawb arall, mae'r Illuminati a mob man. So, dyma ni'n dod fewn i 10 munud ora y ffilm, right? I unrhyw un arall. Fel unwaith eto, fe Anwyl nath o ddeud bod gwyneb fi wedi toddi tamad bach pam dechreuon ni gwachod y sequence lle mae Ewan McGregor yn mynd â antimatter device a la diwedd Dark Knight Rises mewn helicopter. Nid just Dark Knight Rises oedd o'n ffilm, oedd o'n diwedd Wonder Woman hefyd. Just the whole superhero films. Mae o'n gallu hedfan o helicopters. Oh my god, oedd o di ordro helicopter, quotes, yn un o'r scenes prior, oedd o di ordro helicopter i'r elderly cardinals, achos oedd o eisiau evacuatio yr elderly cardinals mae gyd allan, achos oedd o eisiau achub nhw, so bod nhw'n gallu dewis Talk of the Popes tro nesa. So wedyn, oedd o di mynd ar antimatter device. Out a helicopter that can hold 4 people, ready to take out 60 people. Ready? Dim ond rhaid nhw yn really hen. So gen nhw, so Ewan McGregor wedi neidio fewn, strap in, baby, hedfan fyny i'r awyr, megis angel. So wrth gwrs digwydd bod oedd Robert Langdon a superphysicist yna yn gwachod o'n mynd fyny. A wedyn beth ti'n gweld ydi, Ewan McGregor yn dod lawr mewn parachute, fel rhywbeth o Pope on a rope. Ar ôl i'r god particle explodio yn awyr. Mae di neidio allan o helicopter efo parachutes. Mae o'n hollol fine. Mae di nid yn unig ys gen efo first degree burns, which self-inflicted iddo fo'i hun. Mae di hedfan y helicopter ma fyny. Mae di dod lawr. Gyd sgen efo di bach o scratches ar ei drwy no. A oedd o bangau ben ar y to. Oedd o di bach yn beaten up yn en. A wedyn, lwcus, digwydd bod oedd y popes, oedd top the popes arall i gyd, the Pope Factor finalists, i gyd pawb fewn oedd yn dewis nhw. Oedd nhw i gyd wedyn mynd, ti'n gwybod be, mae o'n bloody hero, mae'r boi ma'n amazing, dylen ni ddewis fo fel Pope. Iawn, diolch un o'n ni, ma'n oce, da ni'n cael, os da ni gyd yn dewis, allan ni gyd dewis. So mae Ewan McGregor fel, amazing, dwi'n mynd i fod yn Pope. A wedyn, mae Robert Langdon a superphysicist yn dod fewn yn mynd, nath o myrddro'r Pope. Oherwydd CCTV. Oherwydd CCTV, achos oedd y Pope tam y bach yn dechrau mynd tam y bach yn senile ac yn cael seizures a stuff. Meddwl rwy'n sy'n tam y bach yn senile ddim really'n galliawd yn rhedeg fel, dwi'n bo, gwlad enfawr neu gyda biliynau o bobl. Bysa hynna byth yn digwydd yn y byd go iawn. Inconceivable, Sioned. Bysa hynna byth yn digwydd yn y byd go iawn. Gyda lot o fanatical supporters yn gwisgo hetiau coch. Digwydd. Beth yn digwydd. Dwi'n gwybod pam sa ti'n dod ar peth i fyny. So beth yn digwydd. Mae special Belfast Pope on a rope ni yn dod lawr a mae o just mynd yna meddwl, fydd y popes mae gyd yn galw fi fewn i wneud fi'n pope so bod fi'n gallu gwared o gwyddoniaeth and that.
Ond mae'n troi allan bod German super dude just fel, na, mae Robert Langdon di deitha fi bod ti di lladd y pob arall, so dwi'n just mynd i credu fo, achos dyna exactly math o beth mae'r Catholic Church yn neud, credu bobl pan maen nhw'n deud pethau. So, wedyn mae Ewan McGregor yn rhedeg lawr i'r steps ac yn cyfrau hunan hefo olew a llosgi hunan fi Introduce new Pope. Mae'r Pope newydd yn rhoi y llyfr mae Langdon di bod isio iddo gorffan a mae just fatha for fuck's sake. Mi nas i misio'r bit lle mae Robert Langdon yn ffindio'r Secret Illuminati capel ma sydd yn historical find o bwys enfawr i rwy'n sydd wedi sgwennu llyfr am yr Illuminati i gyd a dio ddim yn bothered o gwbl. Absolutely fel ddim yn rhan o'i feddylfryd o gwbl. Mae'r whole thing... Mae Indiana Jones mwy rigorous o ysgolhaig nag ydy Tom Hanks yn y ffilm yma. Mae'r whole thing yn bullshit by the numbers. Mae'n script by Basil Exposition, ond dim yn y ffordd, achos gathon ni gymaint o laugh efo Geostorm. Oedd Geostorm just an incredible bullshit. Mae hwn just fel... Oedd Geostorm yn cymeryd i hyn o ddifri sydd yn peth drwg. Oedd hwn yn cymeryd i yn smalio bod o'n wir. Bod o wir a bod na rhywbeth iddo fo, bod o rhywbeth o substance iddo fo, a dos a ddim... Ond ti'n meddwl ddo, rai? So mae hwn 10 mlynedd yn ôl wan, a mae'r whole... ydych chi'n meddwl, a mae siŵr bod yna ysgolheigion actual go iawn wedi sgwennu am hyn, bod yr whole syniad o weld bod pawb yn obsessed efo'r Illuminati a'r Deep State yn dod o shit fel hyn? Probably. Ti'n meddwl? Yeah. Mae yna gorfod bod rhyw fath o correlation. A Mae o'n just yn... So ni ddim yn awgrymu hwn. Boys, be fysa chi'n deud? Good bad movie? Bad movie? Movie you kind of liked? Shit. Mae o'n ddiawledig, ond fel ti'n deud efo Indiana Jones a National Treasure a stuff fel na, dwi yn mwynhau yr bullshit aspect o hwnna fo o... be os mae hwn yn wir ac yn neud hyn. Lle, ti'n gwybod... Just i cael ei wneud i fyny fatha. Hidol efo Indiana Jones yn mynd yna ac yn dilyn yr angylion yn pwyntio os chdi'n mynd i rwla hollol wahanol. Ond mae'n just yn creu'r antur na o fewn y ffilm. Ond mae Indiana Jones wedi wneud o gymaint gwell. Lle mae hwn yn fwy fatha paint by numbers rubbish. Dwi'n licio, pethau ni yn licio, yr European actors, Stellan Skarsgård yn great, oedd y boi bach Almeinig oedd fel yr Vatican police dude, oedd yn smocio a felly wedi pasio allan, oedd o'n dda fyd. O'n i'n licio gweld yr Scandi version o hwn neu'r European version o hwn. Os oedd yr Eidalwyr just ddim yn... Oedden nhw just Robert Langdon, you know everything American. Mae di greu allan o'r syniad ma fatha mae'r Illuminati, maen nhw'n scary, da ni'n gwybod i mynd amdano nhw. Gret, fyna ni creu unrhyw bullshit amdano nhw, a creu nhw bod nhw fatha rhyw all-seeing, all kind of all-knowing super entity ma sy'n gwybod bob ddim ac yn omniscient i ryw radda. A fyna ni creu drama allan o ddim byd. A mae'r ffilm ond yn quotes gweithio oherwydd bod nhw'n gorfod creu dega o funuda o un cymeriad yn esbonio i cymeriad arall pethau maen nhw'n gwybod amdan yn barod just i atgoffa'r cynulleidfa. So maen nhw'n Mae am di sgwennu mor wael. O'na un dechrau'r ffilm oedd Robert Langdon wedi dweud nes ti'n deud i fi bod nhw wedi kidnapio yr
prima whatevers, yr pobl oedd yn mynd i fod yn the Pope. Pan ti'n esbonio nhw beth i'r pwy di'r pobl? They know! Vatican Police dyn nhw! Yeah, a mae'r plot ond, mae'r exposition, action sequence, a mae'n just yn ddiog ac yn nofel ydi ond dwi'n edrych ar y quotes page ar IMDb a mae just yn darllen fel bys hwn I suppose yn neud sens a ti'n darllen o mewn nofel dio ddim yn sgwennu dio ddim yn sgwrs ti'n fa dwi'n am sens o urgency yn y ffilm dwi'n am ddim sens o bod na rhywbeth o bwys yn mynd ymlaen achos y pob yn teimlo fatha ti'n ben o'n i stopio am espresso bach am yma just am funud just a ni cael trafod be oedd Raphael yn meddwl o'r politics o'r Vatican yn y 1600s a ti'n meddwl oedd o blaid ta oedd o'n erbyn y peth ia, ti'n iawn ddari o creu yr cerflun yna fanna sy'n pwyntio at y thing waw, ti'n be, oedd o'n aelod o'r grŵp ma. Eich yna fanna mae'r peth nesaf ar fi'n digwydd yn y ffilm ma. A just yn... Mae'n teimlo yn teimlo'n fatha... Dos am teimlo bod o'n perthyn i'r byd yma. Dos am ddim teimlad... Na. Dio ddim yn wael mewn ffordd ffyn. Dio ddim yn wael mewn ffordd knowing. A mi o efo'r fatha'r plot devices ma, fatha'r antimatter, wedyn... OK, gret. Da ni'n gwybod beth i antimatter, ond mae'n scary. Fatha'r standard plot device ar gyfer pethau yn y 2000s, mae'r Illuminati, fatha ryw scary supervillain organisation ma, sydd yn gallu neud beth bynnag maen nhw isio, a mae just a shit. They're just a shit. Okay, so hwnna di debate ni. Yes, does gen ti unrhyw pwynt arall ar gyfer y ffilm na? Neu ydi o di just llethu ti gymaint? A ni'n gweld bod ti'n cael bach o snooze fanna. Oh my god. Dwi'n tri chwata ffordd trwy botol gwyma. Shit ydy'r rhywbeth dwi'n chi dod i fyny fel dan o. Ie, ond blin shit yn dydi o de. Hwna di'r broblem fel... Dyna di peth. O'n i'n teimlo'r un peth tra o'n i'n gwylio neithiwr. Oedd rant Bryn wedi mynd â fi syth yn ôl yna ac o'n i jyst fatha eisiau drifftio i ffwr i ddyfalu am ffilm gwell. Ond mae o'n gymaint o just shambles. Ond dyna'r thing, mae stuff fel un yn neud pres yn America. Achos maen nhw gyd yn licio stuff ma sy'n esbonio pethau i ti, yn really obvious, mae'n Dan Brownie, it's European, religious. Ti chi bita popcorn, a ti dweud, nes i pasio allan ar 2 munud. Beth sy'n mynd ymlaen? Cool. Mae o'n mynd i esbonio pob beth i fi anyway. Ond fel da ni'n mynd yn ôl i'r thing Q-Anon, mae o'n union rhywun peth a fatha, mae'r pobl yn mynd i goelio'r stwff ma. Mae'n meddwl, be os mae'r stwff ma'n go wir? 100%. Dwi'n cytuno'n llwyr. Fysa nhw ddim yn neud ffilm mae fyny amdano. Deud celwydd amdano fo. A jyst yn meddwl National Treasure ydy'r peth agosaf sy'n ni'n cysylltu fo i. Da ni heb wneud Nicolas Cage ffilm ar y section ma. Ond beth dwi'n meddwl di, mae National Treasure o leia yn dallt beth di o. Mae o'n dallt bod o'n fucking stupid. Cos the Nicolas Cage film. Ma nhw fatha pwysa mewn i'r ffaith bod o'n fucking stupid a ma nhw just yn cael hwyl am efo fo lle mae hwn yn trio bod fatha'r high-minded ac yn dweud fatha the church persecuted scientists in the 1600s so no really no shit Sherlock dyna ddim byd amdan fel Raphael a'r statues ma ar fydda'r Pope fod yn bach yn stupid ac yn penderfynu bod pidlans o gyd off pidlans ar statues yn mynd i rhoi syniadau o cael rhyw i dynion a mae just fatha ti'n trio smalio bod yn glyfar ond yn dal yn creu at y bullshit. Dwi'n cedi ffindio chi bod hynna di rhan fwyaf o'r blaned yma ar hyn o bryd.
Boys, gwanta, dewch a quick gan bod ni wedi gwneud hwnna, y verdict ydi, pidwch a gwachod Angels and Demons, gwachwch Geostorm, gwachwch Valerian, gwachwch whatever else, fun stuff. Dych chi'n gwybod beth, dwi actually yn mynd i wylio Inferno. Just i weld. Falle dylen ni wneud fel just i weld. Falle bod o'n waith. Dwi'n mynd i wylio fo os nesaf, just i weld. Oh, yes. Gad i ni wybod, Sut mae'n cael merch arall yn gweithio efo fo. So hang on. Rhyfain fydd o eto eich? Ydyn ni serious am hyn? A dwi'n gwybod, dwi'n mynd i wylio fo, a wedyn gael ni benderfynu. A wedyn geith i dweud, boys, mae werth wneud. Oedd hynna'n rhywbeth nath helpu fi drwy'r viewing yma hefyd. Ers i fi weld o tro cynta yn 2012, dwi di bod yn Rhufain ers yna. Ac o'n i'n nabod yr ardaloedd, ac fatha, dwi di bod yn fyna, dwi di sefyll yn fyna, so oedd o'n fatha cadw fi fynd. Mae fel y Downton Abbey ffilm, mae fel tourism via cinema, a dyna pam bod nhw'n neud yn dda mewn llefydd fel Prydain, fel America. Mae fel, dwi'n teimlo tan bach yn glyfrach, wan dwi'n gwybod am y stuff popes ma. Mae fel the two popes, mae fel, ti'n cael behind the scenes access i'r popes. A stuff, Anyway, pidwch boeni am popes. Boys, unrhyw, dewch a recommendation rwan, dewch a awgrym i ni, annog bobl i wylio rhywbeth gwell. The Boys. The Boys! Ie, dwi ar Amazon. Mae The Boys yn big thing yn gwylio mymryn o hwnna cyn i fi i Prime dod i ben. So mae nhw yn i ail cyfres wan. Mae nhw 5 rifin i fewn hyd yn hyn. Mae nhw'n rhyddhau nhw pob wsos. O be dwi'n clywed, mae o'n subversive iawn. Ar quotes dwi wedi cael ydy, mae Amazon basically yn hostio rhywbeth cyfres sydd yn deud be tasau Amazon yn rhedeg superheroes a faint mor effernol bydde hynna ac o'n i just fel so dwi wedi cael ar awdurdod da Gath Merengi dwi'n ysgrifennu'r comic greiddiol ac Ti'n Gath Merengi's Dark Place? Ond dy ddim yn comic da neu yn neis neu yn werth i wylio. Mae o'n partly yn cynical dros ben ac yn just yn afiach o beth i'n ddarllen. A mae o'n very juvenile o beth dwi'n ddallt. Ond be dwi wedi cael allan pobl sy'n gwybod lot mwy am peth yma na fi. Mae Amazon wedi gallu creu rhywbeth wirioneddol o fydd allan o diddorol a be mae o'n neud i rei chi sy'n heb di wylio fa di mae o'n i ryw radd yn pastiche o sut fysa yr byd go iawn yn ymatab i superheroes a'r ffaith fod bod na gwmni mawr wedi cael greu o gwmpas y superheroes i edrych ar ôl i diddordeba nhw ac yn neud ac yn am yr casio fewn ar y ffilms a bob math o bethau fel a mae'na rhyw elfenna tu ôl i hynna o mae gen nhw'n gymaint o bres mae nhw'n trio hasio fyny'r shit mae'r superheroes yn ei achos mae'r superheroes yn bobl go iawn just i gwybod mae gen nhw superpowers a mae'r bob math o crap a mae The Boys ydy'r grŵp sydd yn trio dod â'r superheroes i lawr a mae o'n golygfeydd erchiach ac yn afiach ac yn nauseating yn digwydd yn y sioe mae o'n frwnt dros ben ond neu just deud mae'n un tamad lle mae un o'r arwyr just a snapio wrists person mae'n just a gafel dwylo'r boi just crack ac torri'r a mae'n just yn digwydd a mae'n just fatha shush diolch Siri mae'n just
Mae'n rhywbeth amdana fo yn anhygol i wylio. A ryw sydd dwi'n teimlo bod yr ail gyfres o well na'r gyfres gynta. Oh, wow. Mae nhw fatha just i dweud, fuck it, just lean into it and just go with it. Mae'n anhygol i wylio. Okay, so di ddim watch hawdd, ond mae'n watch... Wel, y warning ydi stimog cry. Ydy o'r un peth ar gwyma bod boi yn cael ei bita gan chygod mawr yn... Chos Angels and Demons, o'na cwbl o beth, o'na fel bach o body horror, oedd o fel wedi ripio llygad allan o stuff yna i gyd. Mae'n waith hyn sy'n ei dweud. Great. Mae hwn yn golygu sydd yn y trailer, so diolch yn spoiler anferthol. So watchwch y trailer, os chi'n gallu watcher hwnna, chi'n o rai. Ia. Wyna lai. Yes, beth ti wedi bod yn watcher? Mae gen fi un rhaglen dwi wedi dechrau, sef Ted Lasso ar Apple TV+. A dwi'n really edrych ymlaen i weld y gweddill yno. Dwi'n mond i weld un penod hyd yn hyn amdan American football coach sy'n dod o America i coachio Premier League football team yma yn Lloegr. Ac diolch yn gwybod byd am bêl-droed o gwbl. Ag mae o yn optimistic o raglen, mae o'n upbeat, mae o'n comedy, mae o'n gret. Oedd hwnna ddim yn sketch i ryw hysbyseb ar i... Oedd ESPN, dwi'n meddwl, oedd nath o just fatha yn creu adverts i ESPN oedd o. A wedyn mae'r cymeriad yn mynd mor poblogaidd yn America, ddim yn penderfynu wneud sitcom allan o'n nhw. So yr unig cymeriad ydi o? Ie, yr un boi. Reit, gwych. Jason Sudeikis, ie? Ie. Dwi wedi mwynhau y penod cyntaf yn fawr iawn, de. Mae'n edrych yn amlwg. Mae'n wastad yn dod fyny fel, pan ti'n logio mewn i Apple TV, a mae just fel, ei, dyl ti watched hwn? Dwi fel... Hyd yn oed os ti'n mynd i gwybod yn byd am ffwtbol, mae werth i wylio. Hefyd fod o... Mae fo a'i feto mor American a mae pawb arall mor Saesneg. Ti'n iawn, Jason Sudeikis ydi Ted Lasso. A'r peth arall na ddigwydd ers mis dwytha ydi mae Super Mario 3D All-Stars sydd allan ar y Switch. Dwi wedi brynu fo, ond dwi heb di cael amser i chwarae feto, so mae hwnna'n cynnwys Mario 64, mae cynnwys Super Mario Sunshine a Galaxy, Super Mario Galaxy, sef un o'r games gorau erioed, yn remastered ar gyfer HD screens, so dwi'n edrych ymlaen i chwarae hwnna. Mae na gymaint, fel da ni heb hyd yn oed fynd i'r gornel games wrsos yma, mis yma. Mae na gymaint o games allan yna, like Among Us hefyd, dwi heb chwarae, dwi wedi gweld gymaint o bobl yn siarad dan y mobile game. Mab yn fucking obsessed. Among Us, lle ti'n goffo, mae fel Murder in the Dark ar spaceship dros mobiles, efo cute fel Space Guys. A mae'r memes sydd yn allan o Among Us yn nuts. Checiwch hwnna allan, dwi'n di chwarae fo to, ond mae'n edrych yn fun. Mae pen blwydd y bych yn dod fyny hefo fi, so da ni'n di prynu dim games newydd hyd yn hyn, ond mae'n siŵr fydd slew o games newydd yn dod. Dwi wedi bod yn gwachod, mae cyfres newydd o Agretsuko wedi dod, sef Hello Kitty Blin. So Hello Kitty Blin ar Netflix, Agretsuko, penod arall. Mae'n greu, mae'n really annwyl, mae fel kind of... beth sydd ti'n galw fo fel dim couple fel, mae basically fel di o ddim just yn fel sbiwch cute anifeiliad ma'n bod yn really flin a mae hi mor cute a mae hi'n really flin, mae'n actually fel pwy sy'n mynd i endio fyny fo pwy a sut mae bywyd y person ma'n mynd a fel mae fel drama hefyd, ond anime dwi yn hugely fewn i anime, nes i perswadio Al i wylio Your Name, fi'n siŵr bod fi'n siarad am Your Name blaen. Bloody amazing, absolutely nuts y ffilm. So dwi wastad yn cael targeted ads amdan, dyle ti sign o fyny i screen anime, sef fel gwasanaeth, a mae just yn rhoi curated anime stuff i ti drwy'r amser, a dwi fel, ti'n bod be, swn i yn, ond dwi beth yn cymryd yr amser i istedd ar y watcher. Falle, tasa gennau curated system, gwasanaeth fel na, falle byswn i yn, achos dyna di'r peth, pan ti'n edrych ar section anime Netflix,
mae o mor enfawr i rwy'n sydd heb rhyw fath o angor yn efo, neu rhyw fath o awgrymiadau yn efo. Mae o mor... Ti angen fath o gateway mewn iddo fo. Oed. So, hwnna dwi ddim yn gwachio. Lot o anime. Dwi'n trio meddwl am stuff Cymraeg, achos da ni wedi bod, dwi'n hollol ymwybodol bod ni'n podlediad Cymraeg sydd o perspektif Cymraeg. Mae podcast newydd di dechrau Dewr. Efo box set ar Esbyrrec. Be di nhw o da? Talcyn Caled? O ie? Ie, dyna di. Dwi'n bo? Y drama. Oherwydd mae box set... Dwi'n siŵr mae Gethin Evans rhywbeth i'n neud efo fo. O, wow. Disgwyl i fi cael fynd i Esbyrrec. Na, mae'n iawn, da iawn, gwneud ymchwil. Ie, mae podlediad arall i fod yr allan cymhyr yn nhw. Dewr, Tara Bethan yn neud interviews a stuff, ond achos bod fi, dwi jyst i tiwnio allan am unrhyw beth sydd y fel, dydy hi'n amser caled? Beth yn mynd i gyd dod at yn gilydd a siarad amdan? Faint amser caled ydy hi? Dwi fel, na, cabiast. Yeah. Dwi'n tam bach fel, lyflu, na, dwi'n really falch, a mo yn a lot o helpu bobl. Fel the group's Facebook di, curo'r corona'n coginio, kind of stuff. Ond dwi 100% allan hwnna rwan o ran, mae stuff yn drist, mae stuff yn shite. Dwi'n mynd credu bod fi eisiau siarad amdano, dwi'n mynd credu bod fi eisiau walwio yno fo. So, na i roed listen, a dwi'n gobeithio fydd yn lyflu. A mae siŵr o fod yn mynd efo lot mwy positif, achos mae'r tîm tu ôl iddo fo fel Tara Bethan, bobl really dda, gyd i siarad amdano. Ond dwi'n credu bod fi, ti'n lot o bobl i deud fi, dal ti'n rand o'r podlediad Fern Cotton a stuff, a dwi'n credu fel, dwi'n credu bod fi jyst i tiwnio allan o stuff fel na. Ie. Yn bersonol, like. Ond, i mileage meal veri, gobeithio nhw'n enjoyo fo. Ond eisiau rhaid shout out am stuff Cymraeg, ond dwi eitha siŵr na Talcyn Caled ydi y gyfres ar Esbyrrec Click, a mae Gethin Evans yn tospod dydyn nhw. O na, mae nhw, dim Talcyn Caled, mae nhw siarad amdan podcast tipyn o stad, sef tospod. Wow. So dyna mae nhw'n siarad. Mae gen ti Geraint Iwan a Gethin Evans. As in Geth a Ger off of Radio Cymru dau Llawer Dydd. Yn siarad amdan tipyn o stad. Love it. Y cyd-digwyddiad ydi fod Talcyn Caled ar gael rhywun. Mae'n lot o stuff Cymraeg. Dwi'n gwybod unwaith eto dwi ddim yn siarad amdano nhw achos bod fi ddim yn gwachio dramas a bod fi ddim actually gwachio teli. Dwi'n gwachio Agretsuko cos mae'r penodau fel quarter awr o hyd. Allai watchad nhw a yfed shot o sake ar un pryd o'n ffain. Pobl yn ffain! Reit, boys, unrhyw beth da ni di methu, da chi eisiau rhoi quick neidio fewn iddo fo cyn y diwedd? O'n i just am ddeud, so mis nesa fydd degfad penblwydd yr haglediad. Oh my god. Da ni wedi bod yn neud hyn wan ers 10 blynedd bellach. Faint o oriau o siait da ni di tolli yn y cystau bobl? Pwy awyr. Faint o niwed da ni di neud un livers ni. Pwy sy'n sio iach? So, os bod gen chi rhywbeth sy'ch chi'n licio gweld ni'n neud ar gyfer y degfad penblwydd ni, rhywbeth sy'ch licio ni trafod, rhywbeth... O, da ni definitely mynd trwy'r Google graveyard. O, ie. Mi fydd na in memoriam i bob product Google da ni wedi colli yn y 10 blynedd da ni wedi bod ar yr awyr, so mae hwnna ar y ffordd sy'n gwch chi edrych ymlaen i hwnna. Ond os bod na rhywbeth sy'ch chi'n licio gweld i trafod neu rhywbeth sy'ch chi'n licio suggestio ar gyfer y sioe, gadwch ni wybod at Llef, at Iestyn, at Bryn, at haglediad, a nhw'n ni trio gweithio fewn i'r sioe. Bysa hynna'n lyflu. Diolch yn fawr am wrando mor heired a hyn. Da ni gwerthfawrogi pob gwrandawr. Check'ch allan yn links ni. Diolch yn fawr i Iestyn am olygu'r bennod hon. Neis o'n Iest. Mi welwn ni chi am pennod 10 mlwyddiant masif yr haglediad mis nesa. Ond am rwan, nos da gan Bryn? Nos da. Nos da gan Iest?
Nos da. Nos da gen i fi. Dwi off i siwr o fod binge watcho Hello Kitty Blin. Dych chi wedi cael fi yn y mood wan. Drwchwch ar ôl eich hunan. Cariad mawr i chi. Sefwch yn saff. Ymwelwn i chi mis nesaf. Ta-ra! Ta-ra! Da.